Sou, wat maache mer elo? Eng Valorant oder Valorant? Jo, gëtt déi och nach? Wahrscheinlech awer méi spéit, ne? Ah, der huet awer do geschlof. Okay, ja, okay. Das ass och e bësse wäit fir moies. Jo, e bësse wäit fir moies. Ah, der war zwou op zwou Plazen. Ah, ah, dat okay. Ech hat, ech war jo, ech, wat hat ech gemaach? Ech hat jo zwou, ech hat eng Nuecht zu Bruges geschlof an eng Nuecht äh, zu Ostend. Ja, ja, ja. Da, Bruges ass nun natierlech mat Hoteller nun net immens bëlleg. Ech war jo do äh, zu Corona-Zäiten waren d'Hoteller Well äh, ech hat eent, dat huet ënner 80 Euro kascht d'Nuecht, esouguer ënner 70 Euro d'Nuecht. An elo hunn ech eng Kéier de Präis gekuckt, wat et elo kascht, an du bass bei 130 Euro d'Nuecht, gell? Ja, et ass awer e risen Ënnerscheed. Mee jo, mee dat war, dat war esou, esou cool an dem Restaurant. Du has ënnen an der, an dem Restaurant, du has ënnen an der Receptioun has de Frigo stoen, wou s de gratis Gedrénks krus a gratis Snacks. Du has an dengem Zëmmer has du gratis Snickers leien. Jo, okay, an Wasserkocher, Kaffismaschinn muss, muss een halt verbrauchen. Jo. Just wat komesch war, du has halt moies kee Buffet wéinst Corona. Ja, ja. Krus de halt esou Plateau duergestallt, wou alles drop louch. Ähm, ah, zu Bruges war och e mega gudden äh, Bäcker, wou s de handgemaachte Brioche krus. Äh, Brioche Chocolat, Brioche, Brioche mat Schokola. An deen, dat huet esou gutt ausgesinn. Ah, du hues awer vläicht, do ware mer, da war vläicht e Geschäft, wou s du net gekuckt hues, mat, ähm, jo, sou Figuren a sou Saachen. Figuren, das Berühren der Figuren. Sou, Valorant. Aktualisierung. Alter. Ah ja, d'Season ass fäerdeg. Nee. Jo, de Battle Pass ass fäerdeg. Ja, vill Leit haut beim Vorfall. Ich war überrascht. Naja. Ich, ich weess net, op alle Fall so, war nach nie so voll. Das meeschtens Mee hien ass och elo do. Claude, ne? Claude heescht en. Dräi, dräi Coiffeusen an eng, jo, dräi Coiffeusen. Okay, zu 4 halt. Normalerweis wann ech dohinner gaangen sinn, waren se ëmmer nëmmen zu zwee. Souguer mol hatt alleng, ne? Ah, zumools wann s de dem dengem Patron dann och nach Client hëls. Ja, ja. Fir sech mat de Kollegen an d'Famill Tour schreift. Oh ja, ja okay. Ähm, wat jo och anscheinend voll verbueden ass, dat ass, wann s de en eegenen, wann s du an engem Betrib schaffs, du méchs dann en eegene Betrib op, du sëtz Client vun do mat. Dat ass och anscheinend ferm verbueden. So. Ja. Mengem Papp huet mol esou geschafft. Deen huet iergendwéi ganz Dossiere mat de Clienten matgeholl. Jo. So. Ah, mir kënnen. So. Ja, um wéi vill Auer hat mer elo nach net gesot? 12. Ja, souwisou net. Also elo, elo fänkt ech och net méi u mat Sandalen. Ja, okay. Ja. Nëmme Geld, nëmme Geld. Ah, ech hunn am Fong och nach eng Gargoule, déi ech kéint undinn, mee da misst ech déi nach fannen. Du hues awer keng Händschen, ne? Ah jo, du hues jo Hän-, jo, jo, richteg, du hues Händschen fir, fir d'Fanatec. Sou, ah, du hues mer schonn eng. Ja, ech fannen, et deet éischter wéi un den Äerm herno. Ma dann iessen ech mar eppes Liichtes, da gëtt mer net schlecht. Ja, um 12 Auer misst dat jo nach goen. Ah 30, jo hei steet 30 elo. Ja 30, 29. Kann och hei fir Keel sinn, jo. Trotzdem hues de keng 30 Grad um Makadam, gell? Nee. Um Makadam kanns de dann nach eng Kéier 5 bis 10 Grad derbäi rechnen. Kuck mer herno mol d'Streck un, dann kucken ech d'ideal een ze fannen. Pneuen iwwer d'Streck schmëlzen. Karting. Mondercange, sou kucke mer mol den den Layout vun der Streck. Aha. Ah do ass eng gutt gutt Foto dovun. Was ass dat do dann? Ah hei. Match gefunden. Do, déi huele mer do, jo. Déi éischt hëls de banne, léiss dech erausdreiwe bis zum Schluss an d'Nadelöhr do hëls de rëm banne. Mat, mat Vollgas déi éischt, ne? Kanns eigentlech bal alles mat Vollgas huelen. Jo, ausser déi zweet kanns mat Vollgas huelen, déi drëtt an déi véiert géif ech vläicht elo net mat Vollgas huelen. Déi si bëssen enk. Mee ech mengen vum Gasgour geet do, oh do huet ee mer mäi geklaut. Ja, dann. Ja, mäiner huet mer och ee geklaut. Also d'Brems brauchs de eigentlech néierens. Ja, vum Gas goe misst duergoen. Ja. Schued dat se deier ass. Ass wierklech deier. Et ass awer schéin, dass den ACL et weider bedreift, ne? Ja. Das finde ich schon schön. Schon schön. Wonnert mech dat déi nach keng Elektrokarts dohinner gestallt hunn. Ja, dat wonnert mech zwar och. Ah, dat, Mee dat déi grouss muss, ginn et ah. scho guer net méi. Ah, déi grouss ginn et guer net méi. Okay. Nee. Ech mengen déi grou grouss brauchst du net en do muss den Autosführerschäin dofir hunn. Ja, hast den Autosführerschäin gebraucht. Mee déi hunn ze vill Kaméidi gemaach, déi konntst schon mol net ëmmer fueren. Okay. Déi hu just Déi méi hunn se grousse Motor, verbannt. ne? Déi sinn net méi grouss. Ja, déi sinn méi wesentlech méi séier gaang. Wesentlech Ja, ja. méi séier. Do hues wahrscheinlech d'Brems och gebraucht. Ja, déi konntst, déi hues de och, also ech hat eng Kéier, ech hat eng Kéier do fuere gesinn mat professionelle Karts, déi do trainéiere waren. Ja. Déi, déi hunn d'Dénger gutt ëm d'Kéier geheit, he. Ginn och keng Banden do, dat ass och verréckt. Wann s du aus der Kéier flitts, kanns mol an déi nächst rennen. Nee, nee, nee. Sou séier, sou séier bass de do net ënnerwee, dass de. Verschidden Deeler ginn ënnerneef mat Pneue getrennt. Ah jo, richteg. Ech mengen du bass och bei hinne schnell vun der Streck wann s du fiers wéi en Aarsch. Äh, jo, oder Fons. Schon en Hems. Decke Gebiet auf. Toxine treten aus. Oh fuck. Ah Mann. Komm du duerch den Tunnel do. Pass op. Präzisionskill. Toxinschirm inaktiv. Na, ech hunn Ein e Gegner ech hunn e übrig. Kill gemaach, dat geet. Äh... Ah, ech hat mam Robin Rank gemaach. KO! Net mer awer net gesot, dat mer Ranking Köcher maachen. ist nie voll. Mee et war erstaunlech gutt gaang, also du hues 10 Ronne gewonnen dass du gerankt gëss. An? Hues gewonn? Ja, mir hunn der zwou Stéck gemaat. So. Da muss ich elo rëm vu vir ufänken. Tief durchatmen. Gegner bei C gesichtet. Aber C. Botti, los! Oh nein, Botti! Mhm. Gegner bei C gesichtet. Spike platziert. Mehrere. Alter. Ich scanne voraus. Da sind sie. Lade nach. Toxine treten aus. Lade nach. Aus dem Weg. Oh, wow. Lade nach. Ja, genau. Toxinschirm Ich meine, inaktiv. so kriegen wir net. Ja, ech verzéie mech. Ech liewe léiwer. So. Oder awer wéinstens nach deen een oder deen anere Kill mathuelen. Lasst sie um Gnade bitten. Hurensohn! Hurensohn. Wir gehen sich zu drei mal, ne? Könnt lo keen soss méi mat, oder? Nee, den Eiko geet nach mat. Eiko, Steve. Ma ja, just. Ah, de Du, Steve. Ja, ech. Steve kënnt nach. Ech hunn de Steve vergiess. Ech erwaarden mer lo keng Beschtzäit. Sowieso net. Decke Gebiet auf. Wow, okay. Coming A. Toxine treten aus. Ha, eine weniger. Für dich. Hm. Toxinschirm inaktiv. Oh, déi Fotz. Boah, shit, man. Spike in A. Ein Gegner übrig. Schéin. Och eng schéin, äh, wat ass dat do? Spectre. Spectre, ja. Oh, Mann. Der letzte Gegner Schön. beseitigt. Schöne Sache, Harry. Schöne Sache. Sie wollen einen Kampf? Ja, so, der Dann gerne sollen sie einen weitergehen. bekommen. Ech freeë mech awer drop. Ech freeë mech richteg op muer. Ja, ech hoffen, et gëtt mer net schlecht. Oh, ech komme bei dech. Ja, entschëllegt. Los doch, auf geht's. Ah, Merd. Oh Gott, dat ass. Party los. Bon, du mëss dat schonn. Oh, se komme B. Fuck! Scheiße, Mann. Letzter lebender Ah, ma Verbündeter. fick dech. Ah, dat war och richteg mies vu mir. Ech hat mer just d'Wendel kaf. Oh, fuck, Mann. Vergesst nicht, eure Waffe ist nur ein Werkzeug. Nicht nur schießen, sondern auch euer Hirn einschalten. Ech ginn eng Echo. Ech ginn Echo. Party steht. Ech gär eng Kéier, wou ass dat zu Tréier, deen äh, Battlecard. den Battlecard, ja. Ah, elo mat Electrocards. Okay, se kommen hei. Oh, awer okay. Obwohl. Gegner bei C gesichtet. Okay. Und mein Botti. Mehrere Gegner bei C. Gegner bei B gesichtet. Mein Robo ist tot. Spike platziert. Ah, ech hu rëm Pfeil verkackt. Klappe zu, Affe tot. Erbärmlicher Tod. Gegner bei C gesichtet. Sie sind tot. Letzter lebender Schon da zwee Verbündeter. Stéck mat der Ein Pistol Gegner geholl. Meine Ult ist bereit. Fuck. Zwee Stéck mat der Pistol geholl, Mann. Ah, ech hat, ech hat dat do lo bal gerett kritt. Hast, hast du was gesagt? Sorry, meine Ohren klingeln. Dat hunn ech net méi esou, well dat da muss ech erëm eng Ronn mat der Spectre spillen. Ja, mir gewannen net genuch. Mir dominéieren net genuch. Ja, mir si awer och déi éischt, kuck hei. Wir schnüren ihnen die Luft ab. Botti steht. Den horen Omen. Oh. Botti ist offline. Meine Ult ist bereit. Gegner bei C Ich scanne voraus. Geht mir aus dem Weg. Oh fuck. Gegner bei A gesichtet. Hues gesinn, ne? Oh, oh. Letzter lebender Verbündeter. Makellos. Ah, ech kotze im Strahl, ey. Ich quetsche ihnen die Augen aus. Ich quetsche ihm die Augen aus. Decke Gebiet auf. Hab sie gefunden. Coming A. Jetzt geht die Party ab. Ich bin der Jäger. Toxine treten aus. Toxinschirm inaktiv. Ein Gegner übrig. Spike in A. Ein Spike. Ich heile dich. Ui, merci. Schon eng Wendel. Oh, da steht se hannert mer. Mann. Oh, fick deng domm blöd Mamm, éierlech, ech hat just eng Wendel. Letzter lebender Oh Verbündeter. nee, Mann, das ist net wouer. Seriously? Wat mécht en dann? Obwohl, se verléiert. Da kann e méi planten. Noch 10 Sekunden. Oh, dach, se plant. Spike platziert. Dat huet en einfach gitte fäerdeg man. Wat soll dee Schäiss dann? Ja, dat war, dat war net ganz hell. Nice try. Et geet, et geet, et geet. Sind nur lästige Et Fliegen. geet, war net sou nice. Oh. Bon, egal. Oh. An engem Ranking däerfs de net pre äh, pre-selecten. Also du däerfs ähm, wéi soll ech soen, du solls däin däin äh, däi Charakter net schonn auswielen iers de virun den aner. Okay. Du weess. Gegner am Boden. Ja. Fir dat een sech bësse kann ofschwätzen, wie wéi eng Roll spillt. Letzter lebender Verbündeter. Oh jo, mega. Just de Spike. Spike Geil. Ja, mega. Good job, good job. Ja, wat sinn déi all sou gutt haut? Ah, ech, ech fanne si sinn net sou, also mir hate scho géint Schlëmmerer gespillt, ne? Nee, déi bei eis lo. Ah, et geet, si sinn jo net sou schlecht. Mee dat Mitsuo, xl. Case, kanns du ophalen mech ze iwwerhuelen? Nee. Nein. Ja, ech wënscht muar kéint ech dat nach soen. Ech wäert muar wahrscheinlech e bëssen a Grond a Buedem gefuer ginn. Ech si och de Schwéiersten, dat ass jo net fair. Dat ass richteg. Die Jagd beginnt! Theoretescherweis dierft den Aiko an de Steve net ze iwwerhuele sinn. Also vun eis zwee net. Ah, ech muss, Letzter lebender Verbündeter. ech muss de schwaarze Kaf huelen. Du weess, schwaarz ass, schwaarz Auto si méi liicht. Wéi si sou vill Formel 1 Auto schwaarz. Ja. Einer hat mehr Feuerkraft. Oh. Ich pack das. Ah ja, Wir bei mir spielt- verlieren. Bei mir Ja. hëlleft schwaarz un den näischt. Naja. Isoliert und tötet sie. Decke Gebiet auf. Ey, wat ass da mat menger Maus lass? Muss ech lo scho rëm eng nei Maus kafen? Giftsphäre aktiv. Toxine treten aus. Toxinschirm inaktiv. Kommen se erëm A oder wéi? Ja. Shit, man. Noch nicht bereit. Moin Tina. Hallo. Ich kotze im Strahl. Nanoschwarm raus. Oh, ma wat ass dat? Ah, mir sinn och esou massiv um Verléieren, dat ass jo net normal. Ah, Tina kënnt lo. Barriere erschaffen. Spike platziert. Gegner bei C gesichtet. Ah, mee ech, ja, bon. Ech hätt net d'Viper sollte spillen. Ech spillen d'Viper net gutt mat deem Gëftmanagement do. Ech sinn net gutt domadder. Letzter lebender Verbündeter. Fein. Kann man machen. Kann man machen, kann man auch Oh, sein ech lassen. mengen, ech maachen dem nächste keng Lasagne. Schwätzt Dir schon erëm iwwer Lasagne? Dir schwätzt ëmmer Nee, iwwer ech hu grad Lasagne. ee Post gesinn op, op Facebook mat Lasagne an. Agiert gemäß meinen Infos. Lasst Ja, ihnen komm. keine Zeit zur Kann ee sou Neupositionierung. ënnerschreiwen. Angreifer gewinnen. So, Tina. Machst mit? Wéi nee? Ech hunn ech hunn dir virdrun erzielt vun dem Wake to Sleep, ne? Ja. Ech hunn elo mol gegoogelt wéi dat geet. Soll ech eng Kéier erklären wéi dat geet? Erklär du mir. Also, beim Talia zum Beispill, dat ass zwar elo emol am Dag, huet hatt jo ëmmer, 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 ëmmer schléift hatt pile 25 Minutten, gell? Ja. Also, hatt schléift pile 25 Minutten an dann erwächt hatt. A bei dem Wake to Sleep geet et dorëms, Du gees quasi, wann hatt zum Beispill am Dag an der Kummer schlofe giff, géif ech dann zum Beispill no 22 Minutten, also 22 Minutten Match nodeems hatt gefunden. ageschlof ass, ginn ech bei hatt an d'Kummer. Entweder reegt hatt sech schonn, soubal ech d'Dier vun der Kummer opmaachen, a wann net, da ginn ech bei hatt, leeë meng Hand lues op seng Broscht, bis ech mierken, dass hatt déi Beréierung wouergeholl huet. A wann dat geschitt ass, dann dréint ech mech ëm an ech gi erëm raus. An domadder hunn ech him gehollef, a säin nächste Sleep Circle ze kommen. Ech probéieren dat elo. Also hatt Okay. ass um 32 32 ass hatt ageschlof. Ech hunn d'Gefill, du géis. An da kucken ech, ob dat geet. Ech hunn d'Gefill, du méchs e bëssen ze vill eng, eng Wëssenschaft doraus. Nee, nee, nee. Nee, mee dat, mee dat ass eng Wëssenschaft. Ech hunn, äh, bei mär ass dat och nach sou gaang. A kuck, wat aus mir ginn ass. Tina, da maach esou, wéi s du gesot hues. Theoretesch solle Babyen, theoretesch solle Babyen méi laang wéi 25 Minutte schlofen, mee dat geet bei him net. Hatt schléift genau pile 25 Minutten am. Ech am beschten Weess schlofe nach, méi wéi 25 weess de, Minutten. Lauschter, Ja. ëmmer, dat ech soen, ech kann net matzocken, well hatt erwächt ëmmer eng Kéier. Ja. An dat ass genau dat. Dat heescht, wann ech elo vum selwen no 22 Minutten eng an d'Kummer ginn, kucken, also weess dann hatt quasi aus sengem Liichtschlof eraushuelen. Ja. Dann hëllefen ech him domadder a säin Déifschlof eranzekommen. Ech muss just eng Kéier an d'Kummer eragoen. Ech weess nach net, ob dat funktionéiert, mee anscheinend ass dat sou. Okay, Ech dat probéieren dat op jidde Fall. Lifehacks mam Tina. Ech probéieren dat. Ja, It is what iergendwann, it is. iergendwann, iergendwann kënnt en Alter, wou et och duerchschléift. Wat schléift dach duerch? Ja, mee wou doch. Ah ja, wou s de awer net all Kéiers muss an d'Kummer kucke goen. Ja, hat huet just de Problem, dass hatt owes eben, deemno um wéi vill Auer ech an d'Bett leeën, ech kann zum Beispill, normalerweis kann ech net virun 10 an d'Bett leeën, well wann ech virun 10 leeën, da gëtt hatt nach enke hellwaach, well dat einfach nach net seng Zäit ass, wou wou hatt a säin Nuetsschlof geet, also Hellwaach? hellwaakreg, well dat einfach nach net seng Zäit ass fir säin Nuetsschlof. Weißt du? Noch ne Race? Ist bestimmt witzig, aber ich leg sie trotzdem um. Klar, oder? Wer schweiß, wer schweiß. Verteidiger schon erëm. Ah. Hat gëschter richteg gutt geult hei. Bei, am Ranking. Dat war schéin. Tina, Tina, Tina. An lo spillst net mat? Nee, déi nächst. So, geet dës Ronn besser? Mee schon eemol een derbäi mat engem Ping vun der Däiwel. Hm, wou et geet. So, dem hunn ech awer och en Hit gesat. Was denn do lass? Spike in A. Ey, wieso ëmmer wann ech op d'Faarf kucken? Kënnt där mech mol am Ein Aarsch Gegner lecken? übrig. Tina, ech war beim Coiffer. Ja. Ech gesi erëm schmock aus. Mat Partner. Déi Gesiichtsmassage. Oh! Tja, Nice. Bass du e bëssen jalous, dass kee Bart hues? Drop brauchs de net ze sinn, Tina. Ich will noch mal. Gouf es eng Zäitchen als Jugendlechen, do konnt de Bart net séier genuch wuessen, gell? An elo hues de dat Gestrüpp do hänken an denks, oh Gott, ey. Oh nö, ech sinn awer. Mech stéiert de Bart awer elo wierklech net. Dee soll sou punktuell propper wuessen. Net sou. Oder eng Längt an dann einfach net méi weider wuessen. Ja. Lauf, kleiner Knallkopf! Nein, die kommen A. Ja. Scheiern se. Hol ihn mir wieder. Gegner im Angreifer-Spawn. Spike im Angreifer-Spawn. Krass, Spike läit hei. Bei hirem Spawn. Ah, okay. Ech bleiwen hei bei hirem Spawn. Ein Gegner übrig. Hä? Wat maan déi? Wees et net. Na, ech gi mer deen do net Makellos. fänken. Wat maan déi? Wees et net. Ich kann Bereiche ziemlich gut Hat och heilen. keen den Deckt äh, nur Spike die matgeholl übrigen huet. Winkel ab. Mee et war kee méi bei hinnen. Den Ome war eleng mam, mam Spike do. Den hu mir, den hunn ech mat dem, mat dem, wéi heescht et, mat dem schwaarze Framënsch do, den hu mer geholl. An du sinn ech einfach beim Spike stoe bliwwen. Ech maachen nach eng Spectre-Ronn. Spectre. Jo, ech och. Ja, gutt, da ginn ech halt bei dech op B. Oder an d'Mëtt. Schnapp sie dir. Hm, okay. Oh! What the fuck? Wieso huet mein Roboter den net gesinn? Fick. Boah, fake seng Mann. Da hab ech och kritt. Ech hat gedacht, dee misst mech, dee misst den dach do gesinn. Body steht. Hätt ich dat gewosst, hätt ich eng Granate Letzter gehauen. lebender Verbündeter. Shit. Danke, Body. Platziere Nahrungswaage. Ein Gegner übrig. Knapp. The fuck, man. Da musste ich mich kurz konzentrieren. Ich küsse dein Auge, Bruder. Spaghetti Carbonara mat Saumon, Saumon fumé. Dann ass Wat et ass keng da lo mat, Carbonara. wat ass da lo mat dir lass? Ech hunn Honger. Ech hunn ech hunn den Owend nach näischt giess. Gott. Ech mengen, ja, et ass e bësse spéit dofir. Ech hätt mer einfach kéinten e Kebab siche goen. Botti steht. Zeigt mir euer wahres Selbst. Schnapp sie dir. Granate! Komm mal mit. Ja, Da kommen da aber auch B. Oh. Spike in Mitte. Gegner bei B gesichtet. Nee, et ass net wouer, et ass net wouer. Ech kucken déi ganzen Zäit no riets. Ab där Sekonn, wou ech no lénks kucke, kënnt dee Schwanz ëm Ein den Eck. Gegner übrig. Spike So, kréien ech en platziert. Ace? Ech mengen, ech kréien en Ace. Ja, dann duerfs dech awer elo mat denge 17 AP net kille loossen. Ah, dat war dat awer da. Ja, dat war domm. Alter, ech maach 4 Kills an déi packen zu 3 net een ze maan. Ech wëll näischt soe gell, mee deen aneren huet 7 eent ha. Ja, egal. So bad. Die sehen aus wie wir, aber sind sie es auch? Hien ass dem selwer wou dat sot oder aneren. Lauf, kleiner Knallkopf! Ei, Aus dem wat ass Weg! da rëm lass? Granate! Mal wierklech eng nei Maus siche goen. Hab sie erledigt. Meine Ult ist bereit. An dat sinn, dass ech hien net getraff hunn. Letzter lebender Verbündeter. Spike in B. Ein Gegner übrig. Fuck. Kënnt se Wenn sech mein eng Bändel Solarpfeil huelen. trifft, seht ihr sie laufen. Dann schlagen wir zu. Oh, what the fuck, hal deng Maul, wat wëlls du dann? Ich muss eng Echo spillen. Komm, spill noch eng. Kee Sënn dat do. Augen auf. Granate! Botti steht. Da sind sie. Countdown läuft. Ich bin der Jäger. Kopfschuss. Mist, keinen erwischt. Oh nein, Botti! Am Boden. Putain. Mol ee mat der Pistoul kritt. Putain, dat zerkuckt zwar erëm den Ecker, dat ka jo bal nëmme schif goen. Letzter lebender Verbündeter. Spike platziert. Oh, géi, géi diffuse, Mann! Oh, déi si sou wäit ewech, Mann. Alter, wir schon lange defused. Da hat 150 Mol schon defused. Okay, ich habe nur so 87 Granaten übrig. Hoffentlich reicht das. Ech kann dat alles net méi. Spill mat Randoms, hu se gesot. Dat mécht Spaass, hu se gesot. Ech wonnere mer Starfield, do ass d'Welt an der Rei. Schnapp sie dir. Ja, wéi gesot, ech muss nach an New Atlas. Da kucken ech do mol, wat do sou leeft. Och d'Raumschëff fléie fannen ech och ganz spaasseg, muss ech soen. Ja. Ah, dumm. Letzter lebender Verbündeter. Da machen se das Jung so fäerdeg. Boah, dat ass och vill duerch eis eege Feeler, ne? Dat war och e Feeler. Jo. Weess ech net. Kanns dech och dozou decidéieren, einfach net ze schéissen. Augen auf. Lauf, kleiner Knallkopf. Natierlech. Jetzt geht die Party ab. Hast dat gesinn? Wo bass denn du? Ein Gegner übrig. Drei für mich. Ich habe schon viel Schlimmeres überstanden. So, Mann. Drei Kills, Mann. Drei Kills. Come on! Dem Gegner in die Hey! Das hilft beim Treffen. Ich hab mein, du hast mich lo iwwerholl. Nee, nee, dat war den Lumin. Oh, nëmme well zu een Assist méi hues, ech katzen. Ah ja, das war. Een Death hunn ech manner an trotzdem, ah, egal. Geet jo net dorëms. Et geet dorëms als Team ze gewannen an als Team ze bestoen. Ja, in Team ze gewannen, ja. Ja. Lauf, kleiner Knallkopf. Wir Ja. gewinnen in Team. Stimmt wirklich. Ja, gut. Wat, wat stellen ich mich überhaupt noch op A? Mehrere Gegner in der Mitte. Meine Kopie getötet. Stirb. Ah, wieso sinn ech och sou domm? Oh, was hat du op Letzter mech? lebender Verbündeter. Ah, Okay, also ganz éierlech, ganz éierlech, den Weave Fuego an den Finster Meister, den ass äh, das, das Leute, das das nix. Muss awer soen, ech hunn och scho mol esou Ronne gespillt. Ne? Komm, ech probéier mol d'Phantom. Bulldog ass näischt, déi wëll ech net. Sou ech hunn iwwerholl, ja. Okay, okay. Keine Gefangenen. So geht eng Echo. Oh, ich wollt mir lech eng Schmier man, also net lech Kéiers, haut de Moien. Ganz Brout verschimmelt und war net al. Granate! Viele Gegner in der Mitte. Schnapp sie dir. Oh, ëmmer de Letzter lebender scheiß Verbündeter. Alpha, du. An den Hënner Puppen. Los hier um 4. Schlag. Verdëmme wéinst dengem scheiß Assist. Hannert der, hannert der Mann. Sind d'Leit ohne Kopfhörer oder wat? Spike platziert. Kuck wat se och Fäegkeeten huet. Se huet säin Inventar voller Fäegkeeten. Da paschiert nix, Junge, da paschiert Ja, gar ich nix. weess net wien e spillt. Dat ass et. Wat mécht en dann elo? Den nehme ich wieder mit. Okay. Dovun ofgesi weess ech och net ween dee spillt. Jo mee ech och net, mee da spillt ech en net. Bah, muss ich elo soen, dann nëmme esou kann een och léieren. Ja. Jop. Jop, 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 Alle jop, jop. machen sich über die deutsche Gründlichkeit lustig. Ha, ha. Lacht nur, während ihr mein ganzes Zeug benutzt. Ba, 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 ba. So. Los doch, auf geht's! Schnapp sie dir! Hab sie gefunden. Direkt aufs Ziel. Spike in Mitte. Spike in Mitte, schönes Spike. Ein Gegner übrig. Spike in der Mitte. Okay, macht mal Yes! Mäi Finisher mat der Wendel. Letzte Runde in dieser Hälfte. Rüstet Nice. euch aus. Geld ist Nice, zum boy, Ausgeben nice. da. Ech hunn zwee schéin Headies gesat. Das ass awer nach recht ausgeglach. Das ass nach okay. Ja. Muss ee se jo net total dominéieren, dat mécht jo och kee Spaass. Dach. Lauf, deiner Knallkopf. Wat e Quatsch. Geht in Deckung! Ja gutt, da kënnt erëm alt keen. Bei mir kommen der. Oh, bei mir kommen der och. Fuck. Ech sollte pushen. Wieso, wieso hunn ech elo sou schlecht geaimt? Wieso hunn ech sou schlecht geaimt? Spike in A. Dat war eigentlech, dat war eigentlech e Win. Dat war eigentlech fir mech war de Kill. An ech hunn einfach egal wat gemaach. Countdown läuft. Ein Gegner übrig. What the fuck? Mist, keinen erwischt. Wutz ass uewen. Da sinn de Spike. Oh. Nö. Das tut scheiß weh. Nup, dup, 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 dup. Ich kann mal machen, ne? Ich kann mal machen. Seitenwechsel. Mach dir keine Sorgen, wenn du heute nicht Pistolen durch triffst. d'Géigend Man fléien. kann sich auf andere Arten nützlich machen. Et wëll och keen normal, et wëll och keen mat der normaler äh, Classic spillen. Ui. Ne Negozio, Negozio di Esche. Di Ecke. Ecke? Ja. Mercato del Caso, dat heescht bestëmmt Fëschmoart. Lade nach. Oh jo! Du domm Sau, du. Decke Gebiet auf. Lade nach. Lade nach. Nee, Ech hunn se nee. net gesinn. B gesichtet. Granate! Lade nach. Bounty ist offline. Ach mein Gott, kann ech da eemol a mengem Liewen eng Kéier chillen? Ein Gegner übrig. Variable eliminiert. Lade nach. Lade nach. Ah, ech hunn se do am Niwwel. Hunn Katzen. Ah, gutt, dann wär halt déi Plante Wo ist Sage? Oh, das tut scheiß weh. Plaz ass dat Plante gi gell, dat wier Punkte weider gewiescht. Pfeil und Bogen sind schon sehr altmodisch. Aber manchmal ist altmodisch am besten. War schon mal gutt. Dat heescht si mussen eigentlech nach eng Echo goen. Ech huelen dës Kéier maache mer nach eng Kéier A. Pass op dat Jett uewen op der Fënster op. Sou wéi Flummi eropgesprongen kënnt. Ja. Ich bin bei dir. Wir sind stark. Ich scanne voraus. Oh nee, ey. Ah, déi Kackmaus, wat ass dat do dann? Lauf, kleiner Knallkopf! Mécht och dauernd duebele Klick. Der Albtraum ist vorbei. Boah, ech si sou low. Granate! Einer weniger. Spike platziert. Jett vun eisem Spawn. Jett comes from Spawn. Gefunden. Botti ist offline. Ein Gegner übrig. Platziere Nanoschwarm. Nanoschwarm raus. Elo een nom anere vun eis fäerdeg. Ei, deen, dee Fuego ass esou schlecht, dat ass net a Wieder ze faassen. Pass op, dat steet nach do. Ja, ja, okay. Dee Fuego ass wierklech, also dat ass wierklech u Schlechtegkeet net méi ze iwwertreffen. So sehr mir diese Welt wehgetan Konnt em leider hat, elo sie net gehört nokucken. mir. Und ich werde Dat war töten, um sie zu wierklech, dat verteidigen. penibel schlecht. Sou schlecht Soll mer elo mol A goen? Ja, komm, goe mer A. Ah. Genau da. Sind du schon eens mag ich mal och mal K. Cool. Ich scanne voraus. Versperre die Sicht. Spike platziert. Platziere Alarmbot. Botti los. Aber meng Sicht ass och versperrt. Ha. Der Weg ist versperrt. Perfektion. Lade nach. Oh nein, Botti. Ein komm. Gegner übrig. Und Nummer drei. Meine Hannert eis. gefunden. Ah, Merd. Wo ist Sage? Oh, das tut scheiß weh. Hey, das war ja frech. Dat dat ass dumm. Was ist du dann? Ich würde das nochmal machen. Da. Okay. Genau da. Reißen wir sie ein. Net Pack Chaser. Du pusht och ëmmer. Ja. Die Kou. Ciao mit Au. Gegner bei A gesichtet. Letzter Mein lebender Gott. Verbündeter. Spike in A. Ich hab den Spike. Den King Semester ass och ass och schwiereg. Ja. Nicht sterben. Wenn ihr da Hilfe braucht, einfach fragen. Putain, ech muss eng Echo goen. Go go Power Rangers. Tina wollt déi nächst matmachen, so wat ne? Hm, jo, et sëtzt awer elo grad net nieft mer, ech weess net. Oh, mir hunn nach, et huet mir nach Zäit, nach op d'mannst 4 Ronnen Zäit. Lass uns jagen. Vläit ka jo och ee B äh, A faken. Spike in B. Und da bin ich tot. Mëss se näischt. Geht in Deckung. Da spillt se mat Nielebéi. Letzter lebender Verbündeter. Ech mengen Frigo spillt mat Nielebéi. Ah ja. Mat menger Waff Ein mécht mech kühlen e bëssen Kopf aggressiv, bewahren, bis muss ech wir wieder soen. zu Hause sind, ja? Gut. Sech geheim meng Waff lo an den Ofgrond. Geet dat mat der Pistoul? Ech teste mol. Doch, dat geet. Ech hu meng Pistoul an den Ofgrond geheit. Geheit? Geheit, ja. Kann nicht mehr sehen. Da mir schwer meinen Augen. Dululu. Ech fläche am Auto Herbert Grönemeyer, glaub ich, op Spotify. Oh. Wat ass da mat deem Jett lass? Dat kënnt lafend ëm den Eck mir en Headshot setzen. Soll sech fecke goen. Kann net sinn. An der Bewegung en Headshot gesat. Op wat fir engem Planéit funktionéiert dat dann? Ah, de Fuego huet net verstan, dass en an de Réck geschoss kritt. Zä spillt wierklech mat Nielebéi. Case rappt dat. Decke Gebiet auf. Noch 30 Sekunden. D'Helo d'Dier Ich habe den zougemaach. Spike. Zou an opgemaat. Däi Brudder huet en Ass gemaach. Umgeben von meinen Freunden. Wir gewinnen. Dat war schéin. Ass du eng Gäns? Bal. Ass mer nëmmen opgefall. Ech, ech hunn den 3 Kills hunn ech matkritt, ech hunn de véierten awer net, äh, net matkritt, dat véierte gemat hätt. Ech hat gemengt, dat do wier elo de véierte gewiescht. Los, für Ruhm und Ehre. Ich scanne voraus. Botti, los! Schnapp sie dir! Ich Gegner im Verteidigerspawn! Platziere Nadelschwarm. Countdown läuft! Und mein Botti! Rainer getötet. Oh, hannert dem, hannert dem, Mann! Granate! Ist net dat matkritt. Hab einen. Letzter lebender Verbündeter. Ein Gegner übrig. Bock. Meine Nice. Stadt braucht mich. Ich darf nicht lange fortbleiben. Beenden wir das schnell. Hätt ech nach méi vum Grönemeyer gelauschtert, wat ech richteg gutt fonnt hunn. Mambo, meng, heescht Mambo. Boom. Op alle Fall Lidd iwwer d'Sichen no enger Parkplaz. Decke Gebiet auf. Hab sie gefunden. Oh ma feck deng Mamm dach, dat kënnt ëm den Eck an dat weess ganz genau, do hannert der Këscht, do sëtzt lo een, bam ëm Neck, Headshot. Nee, Kierpertreffer, egal. Reyna. Nee, dat hei. Race. Letzter Ah. lebender Verbündeter. Do war lo net meng Ronn. Kann jo net all Ronnen Ah, de Ace maachen. Fuego. Kuck, kuck do wéi dech, kuck der dat un! Ah, dat Geschoss war lo mol net sou schlecht. Dat war. Et geet. Vergesst nicht, eure Waffe ist nur ein Werkzeug. Wieso hunn ech dann Nicht ëmmer nur nach e schießen, sondern auch euer Hirn GeoGuessr-Abo? Wat ass dat do einschalten. dann? Ech hunn dat dach ofgebrach. Brauch dach kee Mënsch. Dat ass jo sou 2019. No, 2020. Ech meng dat koum, wou d'Leit net méi eraus duerften. Ich bin bei dir. Wir sind stark. Lauf, kleiner Knallkopf. Ich scanne voraus. Botti, los. Gegner in der Mitte. Hier. Lade nach. Reyna kann plant. Einer am Boden. Kanns awer wann ech géif plante komme Mann. Ey, da sprangen ech sou domm dat ech Spike in B. Ech wollt grad soen. Bon, ech hunn op jidde Fall eng Odin. Platziere Nanoschwarm. Bobby ist offline. Ein Gegner übrig. Au! Au! Ah, déi dinn och richteg wéi, déi Granaten. Ja. Ech spille lo mol eng Ronn mat der Odin. Mat déi Matchpunkt. verdingt. Ihr Winter ist gekommen. Begrabt sie. Ja, hues héieren, ihr Winter ist gekommen. Ass dat esou? Ja, dat ass esou. Well s du eng Odin hues? Ja. Okay. Can I have the spike? You can have a Fouss in the ass. In your Zeit ass. für einen Feldtest. Komm, ech, ech gi mol hei mit. Ech ginn och mit. Aus dem Weg! Ich hab noch keinen mehr. Doch. Ach. Botti steht. Verschleierung, Verschleierung. Granate! Lauf, kleiner Knallkopf. Spike steht. Ich treff nix mit der Odin. A wieso hunn ech meng Ult net benotzt? Da steet se hannert mer. Dat Neon. Wieso leeft da lo näischt méi bei mir? Wat ass dat do? Ein Gegner übrig. Und Nummer 3. Meine Ult ist bekannt. Mein Robo ist tot. Sie sind alle tot? Dabei muss ich doch mehr testen. Angreifer gewinnen. Natürlich haben wir gewonnen. Was hast du denn gedacht? Sympathesch. Ja, dat huet awer och sau gutt gespillt, muss ech soen. Dat muss Ja. ech wierklech soen. Ja, muss ich fertig. Ja. Hei hat ass esou gutt wéi fort. Ech ginn där lo den Déngen. Ja, well soss bass du erëm nervös. Ech gi mir eng Fläsch Waasser awer nach opfëllen. Maja, ech ginn mir e Stéck Schokola sichen. Deen, hä? Deen ass esou schlëmm. Deen ass esou schlëmm. Ah, ech hunn och Schokola. Ech hunn en Ace gemaach, ech hu mer dat verdéngt. Hues de Film Brügge sehen und sterben nach nie gesinn, oder? Wat? Brügge sehen und sterben. Das vun dem nämmlechten, dee Banshees of Inisherin gemaach huet. A weess wou dee spillt, Tina? Hm? Brügge. Ja. Mäi Waasser. Nee. Brüge. Brügge. So, mengs de packt et nach zeréck bis äh So. Wallah Krise. Ech brauch nach 92 Käpp. Match gefunden. Ähm, EP bis Level. Was war das? Nur keine Ahnung. 30, Englisch. Haven! Ja, ich hab sowas von Bock. Meng Xbox leeft nach. Déi download nämlech Starfield fir op der Xbox. Okay. Ja. Dofir muss de Fernseh sinn? Ja, wann ech de Fernseh umaan, da geet d'Xbox mat aus. Hm. Kenn ech. Also net mat aus, ech mat, mat un kenn ech. Muss de Fernseh un, geet d'Konsol mat un. Nee, dat hunn ech net. Konsol geet Dat dann war net mat un. nerveg. Méi logesch ass Konsol umaan an de Fernseh geet och un. Dat geet och. Dat geet bei mir. Jo, mä dat hat ech. Du bass also een ee Sprengkopf. Ma Ja. du domme Sprengkopf. Hiren Omen ass ausgetrocknet. Den Titel hat ech och schon. An net Radars Kartoffel. Kartöffel. D'Bild vum Gecko ass awer och cool. Ja. Mm, süß. Ich sage Kartoffel, dann sagst du Kartoffel. Nein, anders. Kartoffel. Oh. Tomate. Mir ist heiß. Passiert da noch was? Ungewertet London. Oh, Ina ist Level 20. Egal, wo sie sich verstecken. Ich finde sie. Nice. Ich finde sie immer. Geht mam, mam Schokolade. Salty Caramel. Oh, schon mein Butterfly. Waffe hier, Waffe da. Wir sind in Kanada. Ah, ah. Okay. Okay. Ey. A. A. Ja, A ass Englesch fir A. You don't say. Dach. Ha, einer weniger. Ihre Gecko war AFK. Spike platziert. Sorry, äh, Killjoy. Hie mech lo geblennt an ech sinn dowéinst gestuerwen. Na hör mal! Ein Gegner übrig. GG Team. Ja. Schade, ich liebe Explosionen. Oh, du den auf ihr geilt Schwert. Die sollten Katana. vielleicht ihre Vorgehensweise überdenken. Nee. Soll man enker Brü soll man enker Brüch fuhren, da ginn ech das nach sichen. Ass dee besser wéi dee vum Stani? Ech weess et net. Et waren awer op jidde Fall vill Geschäfter do, déi och Nougat verkafen. A Marzipan. Ech mengen net vum Stani, ech mengen dee verkeeft verkeeft es vum Montélimar. A Montélimar soll e ganz gudde sinn. Schnapp sie dir. Also si bekannt fir Nougat. Volle Nougat. Äh. Ech bin einfach net. Party steht. Ja, die kommen um A. Ja. Ja. Oh nein, Botti. Oh, hiren, hire Gecko ass awer lo do. Ja. Den hunn ech geholl. Dobäi hat se mech geblennt, ne? Spike platziert. Ein Gegner übrig. Oh. Hätt gern een eng Odin. Huet schon ee vun hinnen eng Odin geholl? Ja. Nee, ech sinn eng. Ja. Ne, du findest es schärf immer. Anyone an Odin? Bloß nicht mit sowas an, Alter. Wenn Rayna Oh, einmal sorry, loslegt, was Ares. ist sie nicht aufzuhalten. Das möchte ich gern vermeiden. War kein Odin, war Ares. Ja, ich wollte mich wollte schon so, weil du den die kannst 3200. Ja, hab ich auch grad gesehen. Ich habe mich vertan. Vertan, vertan. Vertan, sagt der Schwan. Hm. Was hat so? Ja. Ah, schon den Ace. Schon den Ace gemacht, besser geht nicht mehr haut. Was war een? Ja, C. An äh, Long C. Oh, das ist ja, ist ja Français. Oder wéi de Robin schon fäerdeg. Mm, schon se alle béid geet. Both 80. Ausrasiert. Ja. Ey, voll. Ech hat se gutt ugeditscht. Ein Gegner übrig. Spike in C. Du hättest abhauen Äre Gecko ass och näischt. Ja. Déi sinn alleguer net immens gutt. Dafür haben wir trainiert. Mir net ëmmer sou Géigner hunn. Ah, dat wier awer och e bësse latzeg. Dat ass schéin, Tina. Kriegst en Keks. Ganz einfach. Blöd Hammel, du. Lauf, kleiner Knallkopf. Boah, dee Gecko huet einfach gepre-aimed an den Eck gewaart. Oh, an dann, wéi ëmmer da, wann ech meng Wendel huelen, ginn ech esou behënnert ewechgeholl. Wieso ginn ech och dohin? Das ass so dumm. Wo si si an der Mëtt? Ah, waren doch elo op A. Ja, sinn an der Mëtt. Falco, flieg! Falco, flieg! Geblendet! Gegner bei B gesichtet! Letzter lebender Verbündeter. Makellos! Was immer passiert, Bewahrt Ruhe. Wer zittert, kann nicht richtig zielen. Okay, den Hendo krut eng ganz Këscht äh, Magic Kaarte geschéckt. Nee, ech hu mei Congé. So wie de Samschden och. Mä am Fong hat ech mer Congé geholl, dat ech Freides bei de Coiffer kann. Mä ech awer Freides kee Rendez-vous kritt. Genau. Und dann hatte ich och en Samsch ja, nee, okay, vergiss et. War es Freiden. Oder Mëttwein, den hunn ech emol kritt. Stark. Do ass nach een. Bah, fick deng Mamm, ech hunn dem Omen 120 ofgezogen. Ja, ja, ech komme vun hannen. Ein Gegner übrig. What the fuck, Mann? Wéi zammer. Do steet nach een. Ech kritt en sou aus der Këscht fuer. Wat, wat, wéi zerhedder dréckt. Wat stëmmt mat deem net? Am Phoenix? Nochmal in den Kampf. Ich bin nicht müde. Ihr etwa? Putain, Mann. Zweemol Wendel kaf, zweemol verluer. Ja, ech muss och elo eng äh, eng Echo spillen. Na, Echo brauch ich noch net. Dat hei ass och grad net meng Ronn. Meng jo. Ja. Ja, du bass jo nach frësch. Kein Verstecken. Die kommen A. Meine Ult ist bereit. An A. Klappe zu, Affe tot. Party los. Bye. Oh. Amma ja, fake dein Mammen. Gegner bei A. Hey, en, oh. Krieg schnell die ganz viel Lade nach. Oh je. Ähm, ich kann die reviven. Ein Gegner übrig. Ouais, juste là, juste là, il y a la Reina. Die À gauche. Jagd beginnt. Wieso? Schwätzt dee Franséisch mat eis? Wieso net? Dee war eben Well en elo net- am, Auf die Jagd. dee war elo am Eifer des Gefechts. Ja, Tina, well en net dovunner kann ausgoen, dat jidderee Franséisch schwätzt. Ja, mee am Franzousen Eifer maachen des dat ëmmer. Gefechts huet e lo Franséisch geschwat. Ich weess dat, ich weess dat. Dat ass wéi wann s de als Lëtzebuerger och emol eng Kéier muss oppassen do! Hallef! Eng Millioun. Ich weess. Wéini ass den leschten Dag Fouer? Méinden. Méinden? Eeleften. Da ginn ech, ginn ech Méinden nach eng Kéier. Du gees dee leschten Dag? Hues du se nach all? Jo, och Tina, dann. ech war, ech war schonn zu Bruges. Ja? Tina, jo, jo, ech war d'lescht Joer zu Bruges am August. Äh, net d'lescht Joer, virtlescht Joer. Ier ech am, am, äh, äh, ier ech bei mär ugefaangen hunn. Ah, ech hunn den, Ja. ech hunn de Spike, hä? Hëllef mer, ech, also bréngt mer, ja, looss mer Deckung. Boah, du gesäis jo wierklech guer näischt. Ech hat geduet, du wiers wéinst vläit irgendwie am. Du hues nach een HP. Nicht schlecht. Träume sind interessant. Eine kleine Änderung und alles wird dunkel. Hi. Ja. Tina, du bass Éischten. Déi sinn awer och zimmlech no beieneen ëmmer mat de Punkten, ja. Bah, Ja, ausser dat den, ass so. äh, Le Franzos, deen ass e bëssen ofgeleeën. All C. Lauf, kleiner Knallkopf. Keine Ladung mehr. Jetzt geht die Party ab! Den, den Akten, den Echo. Gacko. Ja. Granate! Ja. Spike in Mitte. Leb wohl. Lade nach. Oh, deng Mamm. Nee, dee Phoenix. Noch 30 Sekunden. Ein Gegner übrig. Weniger. Oh, Tina. Kënnt vun ënnen. Red. Ah, ist okay. Ich mengt, se geet saven. Noch Oder hunn 10 si de Sekunden. Spike? Wéi du? Fans trying to stop Red Bull at Monza by stealing the DRS. DRS. Schei. Déi Schëld géif ech dann op sengem senger Rand op Sollen sie senger Streck versuchen, mich zu mathuelen. überwältigen? War scho guer keen. Ech meng du kriss net mol Suen dofir, vue dat du souwisou ëmmer geklaut has. Oh. Par contre, j'ai vraiment eu de la chance. Hein. Ja. Oh Gott. Mir ass grad héich komm. Oh, kënnt vir, ne? Oh Gott, ech hunn. Oh nee! Ja, ech bauen de Roboter of, well ech geduecht hunn, na, déi kommen net méi. Da kommen se. Spike platziert. Okay. Letzter lebender Verbündeter. Makellos. Dat, dat, dat weess ech net, wat dat war. Ich weiß, was getan werden muss. So. Ginn ech hei eng Kéier op de Schéisstand. Tina, kanns mir kafen? Danke. Lade nach. Vorwärts! Body steht! Wierklech? Gegner in der Mitte! Ech hu meng Ult nach. Ah, fix den Down. Granate! Schnapp sie dir! Spike ass bei mir. Spike in C. Letzter lebender Verbündeter. Mäi Gott, wisou kann ech dat Reyna net eng Kéier a mengem Liewen treffen? Case, bleif do, bleif, oh Gott, bleif net do. Du hast dach eng Ult. Ja, mee meng Ult mécht net vill, déi brauch virun allem laang fir ze Ich spüre zünden. da hinten was. Keine Ahnung was. Wie Déi wir, blockéiert se nur just. Bon, ja, anders. mee jo. Wier jo net sou schlecht gewiescht, ne? Ech hu meng Ult och nach. Mee déi ass virun allem fir de Spike ze schützen oder fir. Ja, dat Spike jo virun der Lei. Ass richteg. Brauch 10 Sekonne fir ze zünden, dat ass e bëssen bëssen lang. Spike in A. Oh, feck deng Mamm, éierlech. Fick dech, Mann. Ich finde euch. Letzter lebender Verbündeter. Éierlech, dee Phoenix do, gell, se mécht all Kees One-Hits bei mir, also dat. Auf die Jagd. Waart se all Kees, bis dass ech eng Wendel kaf hunn an dann kënnt se mat de One-Hits ëm den Eck, oder wat? Eigentlich. Steht se do mat der scheiß Letzte Runde Operator vor do, dem Mann. Wechsel. Letzte Runde, um unsere Creds und Fähigkeiten Übrigens ass och einzusetzen. Verschwendet Buergfest nichts. zu Diddeleng, hunn ech gesinn. Super. Ja. Oh, du war schlecht, du warst ja gutt schlecht. Ah, nee, am Fong schlecht, schlecht. Äh, ass net ëmmer Samschdes a Sonndes. Mir hunn Da einfach ech. alleguerten nach eis Ult, gell? Also och an deem aneren Team. Ja. Oh Gott, was Nee, ist dat? den äh, Dinge net. Ja, mee et ass wéi ëmmer, et ass ëmmer alles mateneen. Ciao mit Au. Granate! Spike im Angreifer-Spawn. Ah, Gecko minus 120. Ein Gegner übrig. Dat fir mech elo als Assist? Flash. Nichts, wenn man verliert. Ah, mat sengem Butterfly, kuck se an hunn. Seitenwechsel. Farbe? Check. Sprengstoff? Check. Langeweile? Mit mir eher nicht. Seitenschwechsel. Weitenwechsel. Weiten. Keine Ahnung. Geet der gutt? Geet. Oh, dat ass e coolen Spray. Brechen wir auf! Boah, et sinn ech elo scho gehit ginn. Oh, ma fick dech. Auf die Jagd. Bei mir, äh, Race. Hier, Heilung hier drüben. Lade nach. Einer tot. Lade nach. Okay. Kein Verstecken. Einer markiert. Lade nach. Spike in C. Letzter lebender Verbündeter. Tina, uh. Am Liewe. Du war awer och. Äh Wir wissen, was wir tun. Vertraut euch gegenseitig. Dann wird das schon. Vertraut euch gegenseitig. Ech oh, eng kann ah. Komm, ech probéier mol eng eng aner Nummer. Ech probéier lo mol Sheriff hei. Mir kruten neie Bréifboîten. Ech weess, dat ass elo net mega interessant. Explosion. Mee, äh, nei Bréifboîten. Nee, ech si lo bal vum Stull gefallen oder iergendwou, muss ech der soen, wéi Ja, et mee ass. se hänke mega blöd. Se hänken an der Garagenafaart. Ja, amplaz virun der Hausdier. Ass dach mega topeg. Der Albtraum ist vorbei. Alter, dee Phoenix, gell. Drei markiert. Auf die Jagd. Lade nach. Letzter lebender Verbündeter. Oh, kënnen déi sech manchmal mol Spike wuppe in goen. A. Erledigt. Entweder séier oder stoe bleiwen. Nee, net net. Geblennt séier ass net gutt. Kann den ophalen meng Waffen déi ganz Zäit ze schuppen? Wenn ich loslege, flitzen die alle weg und sind super leicht abzuschießen. Du kanns dach net dann ufänke mat rennen, wann heen dech geblennt huet. China ass midd mengen ech. Midd Schmidd soen ech ëmmer. Du hues de Spike. Ja. Chaka, Chaka Tina. So, ech mengen ech man duerno nach e bëssen Starfield. Ja, ech mengen och. Sécher, sécher. Kanns mech eng Kéier healen? Für dich. Merci. Du Spauer! Dee Spast! Oh ma sécher, natierlech kënnt den, kënnt de Phoenix mat der Sheriff ëm den Eck. A wat mécht en? En dréckt mer en Headshot. Deen, deen, déi dreckeg, hannerfotzeg, ruppeg Louder déi ze ass. Ech passe lo op wéi deen wéi deen schéisst he. Kann dat net sinn dass dee mir all Kéiers Headshots setzt. Auf die Jagd. Homo. Letzter lebender Verbündeter. Vun hannen! Oh, gemessert! Au! Ja. Ich hab grad ëmgedréit und ich hab mich hannert mir gesinn. Folgt einfach meinem Rudel. Es wird uns direkt Ass war dat zum net Gegner bëssen führen. traumatesch, dass mech lo esou hues misse stierwe gesinn? Putain man. Déi spillen zwar wéi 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 Aarschgebuerten an dann sou eppes hä. Aarschgebuert, das ist zwar auch irgendwie interessant. Also eng Aarschgebuert muss auch lang gesehen. Ech weess net wou ech soll hin. Spike in A. Gegner bei C gesichtet. Mhm. Do ass nach ëmmer een am Gank. Aufgepasst! Monster ist los! Quoi? Letzter lebender Verbündeter. Hm. Leeft grad net méi. Putain, Mann. Verlafen. Makellos. Ah, die sind so unangenehm, do, gell? Dat si sou domm Aarschlächer. Dass ich an eurer Seite stehe. Ass Phoenix jo mellen. Wann ech elo nach en Headshot kréien, da mellen ech en. An och eng Ronn mam Robin. Wou eent dobäi dat huet der all Kéiers en Headshot gesat. Ich bin für euch da, okay? Botti los! Headshot. Ich finde euch. Einer markiert. Lade nach. War schon auf 4 Hitpoints. Headshot. Ja, awer net direkt, muss ich elo soen. Ah, an seng, seng Treffer ginn awer ëmmer och op d'Kapp. Ja, du kanns den Aimbot jo net op 100 Prozent schalten, oder so, ass e bëssen opfälleg. Letzter lebender Verbündeter. Guck dir déi Aarschlächer un. Einer weg. Ausgeschaltet. Falco, flieg! Blenden. Blenden. Ah, war gut probéiert. Macht Dofir euch kritt en bereit. NT. Wir kämpfen auf ein neues. So. Rosen NT. Ja, Oh, déi Ronn katzt mech grad un. Stiften wir etwas Chaos. Botti steht. Auf die Jagd. Einer am Boden. Einer markiert. Ich weess net, mir si jo nach zu genuch am Fong. Botti ist offline. Spike in A. Ja. Gegner bei A gesichtet. Hammer fick dech. Ech setzen der een Headshot mat der. Okay, mat der Spectre. Letzter lebender Verbündeter. Ah, ech wollt grad soen, wann dee lo vu lénks net kënnt, da kënnt nach ee vu riets. Das Keiner hat mehr Ech, Feuerkraft. ech wette mat der, Ich schreiwen pack herno das. easy. Ja. So, ech, ech komm, ech melle mol den de Phoenix. So. Ech, dat, ech meng, dat däerf een awer net ze oft maachen, soss gëtt selwer gespaart. Nicht zu viel nachdenken. Das ist meine Aufgabe. Ja, Botti eigentlich steht. bei Ash bleiben, ne? Gegner bei A. Gönnt euch, Leute. Benjamin. Falco, Jetzt geht die Party ab. kein Verstecken. se net weis. Die Jagd beginnt. Ah, zu 200 eis. Los nach een. Oh, merci, Tina. Selwecht wéi bei Battlefield. Net retze virun engem Géigner. Ein Gegner übrig. Ah, oh. Bei Battlefield hues du och ëmmer esou Medics, da healen dech an de Kugelen. Nee, merci. Dach, merci. War léif. Dach. Mee ech loung halt schlecht do. Wir bewegen uns als eine Ja, nächstes Jahr liest schon schief besser, gell? Denkt nicht mal daran, den Helden zu spielen. Nee, ech mengen der Retz wier besser bei engem anere gewiescht, deen lo net grad an de Géigner läit. Effektiv geduet wéi en aneren. Wow! Ich war, ich war auch, äh, Dann legen wir mal los. Eve Obwohl, dat Online. méi schlecht ass wéi s du, also vun dohier. Pardon, du muss just dass du schlecht bass. Du solls dach een healen, dee strategesch äh, Spike wichteg in ass. A. Bocky ist offen. Oh nee. Letzter lebender Hei, Verbündeter. hier, hier, hier d'Killjoy lutscht d'Schwänz. Alleguer. Sinn alles Aarschlächer. Matchpunkt. Dat Punkt. Äh. Was vorbei ist, ist vorbei. Phoenix Egg enters Formula One. Ech weess da lo net. Seriö? Ah, ech hat dat ech hat ech hu sou sou Memes scho puer mol gesinn, awer ech gleewen dat awer net. Ach, dat ass e Meme. An ja Meme. An nëmme well déi gutt Auto äh, Sports net nëmme Sport, mee dat ass jo wéi nennen dat Supersports Supersport Cars bauen. Ech hat nach laang net dat jo Formel 1 e gutt Formel 1 Auto bauen. Gëss jo bei der, gell? Chill. Einer für mich. Nächster. Oh, Benjamin. Spike platziert. Botti los. Ein Gegner übrig. Countdown läuft. Gegner im An. Also ich würde besser abhauen. Oh, gegnerischer Killjoy. Keinen erwischt. Scheiß. War e bëssen ze fréi. Das war's, glaube ich. Schluss mit dem Kindergarten. Kämpft weiter. Comeback? Der Fragezeichen? Rest wird bewertet. Nee, Ausrufezeichen. Wieso? Ah, ech, ech weess net, ob mer dat awer elo packen. Also, mir mussen nach eng Ronn gewannen, ne? Oh, eng Ronn Schmonn, soen ech ëmmer. Aber ko komisch, beim Mitch Schmidt hues dat net gesot. Ja, mir well ech dat effektiv jo am och de ganz Zäit soen. Falco fliegt. Spike in Mitte. Ah, dat gëtt och gemellt. Can you wall Sage, please? Oh, wow. Okay. Wow. Auf die Jagd. Märchen gerecht. Ich hab den Spike. Ja. Botti steht. Kein Verstecken. Einer markiert. Oh mein Gott, wierklech. Falco fliegt. Hä? Hä? Eisem ähm, jo, eisem Falco. Oh, come on! Was dat do? Ech hunn nach 25. Was da? Leute, gönnt euch. Danke. Was da? Oh, hei kann och healen. Mhm. Oh, wéi domm, mir sinn am Ugrëff. Ech si sou domm. Falco, flieg! Ein Gegner übrig. Da packs de nëmme. Comeback Fragezeichen? Villäit aus. Wisou sinn ech elo Éischten? Wat ass Moment eng Sekonn. Ech spillen dee gréisste Schäissdreck grad an dëser Ronn. Wisou sinn ech Éischten? Ah bon, ech war zwar virdrun Drëtten. Brauche Waffe. Gemeinsam. Falco, flieg! Ey. Ech kann d'Reyna ganz a guer net leiden. I mag déi net. Déi is echt bescheuert. Wow! Schéin Tina. Deen huet dech net eng Kéier getraff, wat ass do lass? Hiren Omen ass awer och schlecht. Oh mäi Gott, Case, wat ass what the fuck? Die Jagd beginnt! Ah, fuck. Das hätte, das hätte schön werden können. Falco, flieh! Geblendet! Letzter Wie lebender hat- Verbündeter. Ah, ganz éierlech, dat Reyna, dat ass och net koscher. Verteidiger gewinnen. Comeback? Fragezeichen. Nee, Ausrufezeichen. Ech dann net. Comeback? Fragezeichen. Ah, MVP! Wieso dann? Du hast 21 Mal gestuerwen. Ja, mee well ech déi meescht Punkten hunn. Geet jo och ëm Punkten oder ëm Effektivitéit. F F F Hei, ech war, ech war flott geduecht. F Ech war Das flott ass dee vun geduecht. de Looney Tunes, ha? Ja. F F F F Das war effektiv, ja. Ech war net effizient. Dat ass d'Schwäin. Stëmmt, dat ass d'Schwäin. Äh, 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 man könnte ja mitmachen. An elo maache mer nach eng, oder? Jo, wéi menger. Wat ech wëll just meng Biller mo meng Biller änneren. Tina, däi Brudder fënnt deen vun de Looney Tunes grad witzeg. Ech hu guer keng flott Biller hei. Gelato hunn ech. Schön Gelato. Och wéi dréchen deen awer och ass. Mhm. So. Dee Moment soen, dass den Elmar fatt, mee den Elmar fatt ass de Year. Bass schon op d'Sich gaang? Ja. Wien huet do nach Gelato? Komm, dir mir dir schon näischt aneres. Ech muss Gelato huelen. Ginn eng lecker Gelato ass och elo näischt. An Italien schmaachen d'Glassen och ëmmer besser. Dat ass e Fakt. Ech mengen dat kënnt läit un hirem Rahmgehalt. Ech mengen déi hu vill méi Dat ass Rahm. den Dicky. Match gefunden. Dicky heescht esou? Ja. Also eigentlech ass d'Schweinchen dick, och genannt Dicky. Split. F, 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 wir brauchen einen Basketballtrainer. Ja, ich hab sowas von Bock. Oh, en Omen. Sage. Hie seet dat ëmmer, weess de. Stimmt wirklich. Oh, wen huet dann do, wen hunn da zu, zu zwee Gelato, ganz éierlech. Fir Päifen. Oh, ech fannen dem Akira säi mega cool. Akira. Ja, kuck, dat sinn äh, däi Brudder an ech, best friends. Ah ja, das ja, wusstest du. Hm. Oh. Oh, bis. Ich hab nicht zu viel Schokolade oder so zu essen. Muss lo kacken. Oh, Traum war voll. Den leckere Sea Salt Caramel. Géignereschen Team geet mer schonn op de Sack. Éischtens d'Viper, dann d'Reyna, dann den Chamber. Ma Mike, komm. Also. Ah, Chamber mat senger One, One Hit, mat senger One-Shot-Waff. Déi ass wierk- déi Ult ass wierklech esou ze fir ze katzen. Nee, ech héieren se schonn. Nein! Warum? Ich hab ihm doch nichts getan! Warum? Sinn schon am Eck leien. Ach, warum? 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 Kann ich etwas von Ihrem Radianit für meinen Boombot haben? Wäre das okay? Ganz ehrlich, ich glaube nicht, dass das jemanden schert. Sag mal. Dann. Ja. Et schon wie wann en Hond iwwerheem häss. Ech meng du erfënns dech Kannerwierder einfach. Verléieren. Uewe lénks. Oh, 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 ech muss mech zeréckzéien. Tina, kanns du mech healen? Merci. What? Scheisse, Mann! Letzter lebender Verbündeter. Spike in B. Tina. Net erëm. Net erëm so laang iwwer. Nee, du brauchst Spike. Ja, okay. Nee, kuck och no riets. Kuck dech ëm. Bëssen. Ja, ech hat bal keen Heal méi. Ja, Tina, dann, dann muss een, da muss de bësse méi zielsécher rarennen. Da muss du soen, okay, ech ginn op alles, awer net, net esou zaghaft. Da muss de wierklech Vollgas eragoen. Ja, du hues John Wick jo awer gesinn, he? Lade nach. Dat ass dat eenzegt, woumat s de se dann, ähm, ah, Déi komm, eng Eck. Bläistëft, méi brauchs de dann net. Well si waarden op dech. Si, si gesinn den, si gesinn de Spike jo do leien. A wann s du ëm den Eck geschlach kënns, dann huelen se dech. D'Chancë sti grouss, dass se dech huelen, awer se kënnen dech. Déi eenzeg Chance, wéi s de se kanns vläit nach retten, ass Vollgas. Ech faken dat hei. Ech faken B. Da misst hatt awer e bësse méi Gas ginn. Gegner bei A gesichtet. Den Spike-Träger hat's erwischt. Spike in A. Letzter lebender Verbündeter. Balkon ass och. Do komm nach ee lénks erop. Ah, ech war eleng, okay. Hm, ech mengen déi do gëtt äh, zimmlech kacke. Wann dat sou weidergeet, da. Ëm déi Auerzäit spillen ze gutt Leit, dat ass de Problem. Ab 10 Auer geet just nach biergof. Da sinn déi kleng Kanner am Bett an da spillen déi net méi. Dann, dann hab ech Problem. Déi Kleng wieren net besser wéi hei. Also wéi, wéi mir. Déi hunn, well déi hunn nach besser Reflexer. Ah, dat si Spastien. Déi kënnen Bei nix. deenen ass nach alles besser geschmiert am Kapp. Ah, mee du ass an der Bëlz net vill lass, weess de, dat ass eise Virdeel. Granate! Duerch mat an de Knéi! Ech kritt mäi Mikro an zwee Grad. Spike platziert. Ah ja, sécher. Siche, siche. Letzter lebender Verbündeter. Wat, wat mécht heen? Wat? Wat? Wow. The fuck? Alter, wéi kanns de sou eng Waff am Grapp hunn an du mëss net ee Kill? Dat ass wann s op 150 Meter stees. Eure Herzen schlagen wie Ja. Ja, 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 da 300er Ping, ja, blablabla. Dat ass wierklech een 300er Ping. Sou. Gott, éierlech, wéi ah. Ach, ech hunn e Ping vun 320. Leck mech am Aarsch. Déi niewendriwwer och. Oh Leute. Wou sëtzen déi dann? Iergendwou. Usbekistan. Wenn du spielen willst, spielen wir. Oh nee. Alen. Du trëffs mat der Ares net vun hei. Awer den Chamber trëfft mech natierlech mat senger Ult, dat Stéck Schäiss. Mäi Gott, drëtt Ronn an d'Sau huet Ult. Mä dat ass dach. Ah, d'Sau luet virun de Géigner no. Ech kotz im Strahl, Jung. Ah, déi do gi mer gläich op an da maache mer nach eng. Dat do ass dach schlëmm. Kënnt net mat zwee 400er Pinge spillen. Wat ass dann hei lass? Da schéisst se mat enger Ares op 600.000 Meter Distanz. Geet et dann? Alarmbot steht. Boah, dat do war zwar lo King, hè, wann do een um Neck gestan hätt. Ja, hunn ech mer och während dem Plazéiere geduecht. Noch 30 Sekunden. Nee, do kanns de net. Hol deng Waff! Mm. Nee, hol dach deng Waff! Letzter lebender Verbündeter. Ech hunn se net héieren. Spike in Ech hunn B. se net héieren. Wéi kanns de en dann net héieren hunn? So Tina, dein, hei dein, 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 dein Bildschirm ass Dort geschwë gibt es platt. nicht ein Leben, das sich zu retten lohnt. Lade nach. You stupid bitch. Gëss du mir de Spike, dat ass fäin, jo super, dankeschön. Nee, da muss man schon am Bett. Oh, Tina, wieso gehst du dann net alleng an d'Bett? Well et grad mat eis an enger, an enger Ronn ass. Ja, ja, Nee, nee, mee da dann, war well das hatt so seet, da Babys, musse wo mir das gläich Bett an d'Bett. ass. So, oh, entschëlleg. Jo Tina, pass op wéi s de dat formuléiers. Ja, méi Rechter fir Männer. Hei gëtt all Wuert op d'Goldwo geluet. De Robin an ech, mir hunn fest, festgehal, dat op Tinder d'Männer ferm diskriminéiert ginn. Meine Ult ist bereit. Oder soe mer esou, Frae gi bevirdeelt op Tinder. Ma well s du als Fra kee Premium brauchs, fir ze gesinn, wien dech liked. Als Mann muss du awer fir alles bezuelen op Tinder. An op Bumble ass et nach schlëmmer. Ech hu meng Ult gewastet. Ech hu meng Ult gewastet. Oh. Boah, Alen, do hat er Chancen. Ah, ech hat den Alarmbot huet sech gemellt. Du muss bei him oppassen, hie leeft der gär fir den Flënt. Wann den Alarmbot sech bis mellt, da sinn ech fort. Kaaf mech dann nach eng nei Guardian. Boah, do läit eng Guardian, falls een eng wëll. Seriö? Brauche Hilfe. Ganz ruhig bleiben. So überlebt man. Eng Free Waff. So, dem enge säi Ping huet sech lo rëm berouegt. Ass dat e héije Ping net een en Zeechen dofir dat en cheat? Hm, net zwéngend. Kann och einfach vun engem vun enger schäiss Verbindung sinn. 130 hunn ech em gedréckt, ma fir d'éischt zweemol donieft geschoss. Ech kotz. Ah, dee war zwar bal down, Tina. No. Ja, ech hunn zwar ultra. Ech hab gesehen. Spike steht. Letzter lebender Verbündeter. Countdown läuft. Oh, hey, Killjoy huet hatt awer keen op d'mannst. Okay, dat war net duer. Nee. 518 Ping hat se grad. Die sind nur Batterien und ich muss mich aufladen. Ah, schon. Verteidiger gewinnen. Wëlls de eng maan, Tina, oder net? Hatt schléift och elo, ja. A wou schléifs de denn un? Du hues keng Plaz méi. Mir sëtzen hei niewendrun, ha. Wann du du iwwer d'Welt ënnergeet, dann héiere mer dat. Ja, Mann, ja, sécher, sicher, sicher. Et soll scho schif goen, dass de Storch et erëm mathëlt. Match gefunden. Ihr Perversen. Ja, ich hab sowas von Bock. Ähm, Den Hausmeister Krause war och zimmlech sexistesch. Wiel däi Charakter aus, amplaz mat denge Ja. random Facts ze kommen. Nee, dat ass mer elo och gefall bei engem Psycher Sicher sinn ech op den äh, ihr, ihr Perversen komm, äh, wou geduecht huet den Tommy wier schwul. An do ass se bei déi Schwul schelle gaang an huet déi fir dofir verantwortlech gemat. Ja, deemools konnt een dat nach. Déi hunn en dann herno getréischt. An waren och, déi waren och total iwwerspëtzt duergestallt. So, déi do spille mer och schonn net. Dee wiert säi Charakter net aus. Oh, okay. Oh, kuck mol. Nach. Okay, mir hu keng Géigner mat krassem Level. Oh, da je. Was erëm lass a Paräis? Cool. Ich meine, du können wir jetzt gleich eng nei Ronn sichen. Déi virdrun huet och esou laang gedauert. Ja, ich wees net. Also die huet och Meine laang Berufung ist mein Geschenk. Zögert nicht, es anzunehmen. Näischt gesot, das ist okay. Frö. No. Nee. Wieso bréngen déi et fäerdeg e bëssen äh, e bëssen Englesch ze schwätzen? Du muss jo hei elo net. Ech weess net. Also fir mech déi lescht. Jo, fir mech och. Kamera ausgeschaltet. Lade nach. Lade nach. Ey, Katzo. Ein Gegner übrig. Ah, Fate. Also egal, et huet mir awer d'Liewe grad gerett. Spike platziert. Wat soos du lo, Katzo? Ja, mir si gerade an Italien, du wéinst Katzo. Also, okay. Hei uewen, wou ech gestuerwe sinn. Een huet. Lara Travessa, ass dat den. Huet bal guer näischt méi. Weis mer deng Fotoen. Wou sinn déi? Letzter lebender Verbündeter. Wat hues du? Naja, si Mara Travessa an ech froe mech grad, ob dat den deem säin. Nee, Ich will dat ass et noch net. mal. Dat ass okay. Ass net méi ganz bei der Saach, he? Nee, ech si midd. Also, ja, nee, du hues Recht, ech si net méi ganz bei der Saach. Da lee den Handy mol op d'Säit, wat häls de dovun? Ja, dat bréngt näischt. Wann ech bis ofgelenkt sinn, da sinn ech ofgelenkt. Mee dann lee den Handy dach op d'Säit. Ja, ja, ech hunn elo op d'Säit geluet. Zeit für einen Feldtest. Gegner bei B gesichtet. Meine Kamera wurde zerstört. Body sticht. Nach ihm. Granate. Ein Gegner übrig. Mir kënne planten. Ja, ja, ech sinn um Wee. Ech soen dat just, datt hei alles fräi ass. Ja, ech hunn awer elo e Stéckche gebraucht. Okay, sou, sou huele mer Punkte mat. Sou huele mer Punkte mat. Uéi! Ich werde. werde ihre Heilerin Komm, ech ausschalten. bleiwen awer mol Nur bei der so Spectre, e bleiben bësse sie Sue alle spueren. tot. Wéi domm, jo natierlech, wat maan ech dann? Kënne mer bitte, kënne mer bitte lo gewannen? Ech hu lo 5, 0, ech hu lo eng krass KD. Eppes Koreanesches, Tina? Jo, awer. Finde sie, Cypher. Ladung raus. Spike in B. Botti los. Oh nein, Botti. Phoenix. Kënnt vun hannen. Terminiert. Ja, gutt. Ein Gegner übrig. Geil. Marlene, ech hu versucht, ech hu versucht. Sie haben einen Draht gefunden. Platziert. Letzter lebender Verbündeter. Eieieiei, jetzt wird's knapp. Äh. Oh mein Gott, oh, wie geil. Oh. Wer meinte, das wird öde? Ich hab nen Mordspaß. Das Maximum, wou s du Ronne kanns spillen hei, sinn der 25 normalerweis. Tina hat dréint sech super oft. Tina, hast du Job? Ech hunn déi lescht Tour net gemierkt. Ja, du wollts jo mat dem an enger Kummer schlofen. Oh Gott, dat maache mer ni méi, dat war wierklech grausam. Firwat? Reißen wir sie Oh, ein. dat trëffelt an der Nuet, gell, dat war net Hey, normal. ach, dat, ech ka mer net virstellen, datt dat bei engem Kand sou haart Oh ass, mee. fuck. Gleef et. Botti sticht. Has schonn eng Kéier eng Rat an der Kummer? Nee. Granate! Äh, dat mécht wahrscheinlech all Rat. Déi beweegen sech esou vill. Jet am Boden. Variable eliminiert. Ein Gegner übrig. Hues du Heal? Ja. Okay. Oh, ma Gëff, fick gëff mal, dech. gëff mal, gëff mal, gëff mal, gëff mal. Merci. Letzter lebender Verbündeter. Wou, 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 wou? Äh, äh, kënnt vun hannen. Ja, Do? do an der, ja, do ass der Richtung. Oh, du hues den Ding, ah, Ding emol net gekuckt. Wo werden sie diesmal lang gehen? Hier, Das ist meng Ronn, das ist meng Ronn, das ist meng Ronn. hier. Du hues 10 Kills, geil. Das ist net schlecht, oder? Ah, 10 1. 10 1. Meng Ronn ass et net. Bei mir ass so Medium grad. 3, 3, dat ass. Ja. Ah, den Hexer, hello, hello. Das ist halt carrément Durchschnitt, ne? Ult oder so. Nee, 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 nee. Ich mach das ohne. Den Hexer hat net erëm mäin éischten Ace. Meine Ult ist bereit. Tschüssikowski. Komm, zieh Leine. Den ass schon mal down, du könnt Phoenix gelangen. Ein Gegner übrig. Ist ja net sou. Ouere platzen, Mann. Spike platziert. Wow! Oh, Iron. Sie haben einen Draht gefunden. Oh Gott. Makellos. Oh, makellos. Geiler Scheiß, geiler Scheiß. Wie Äh, wird es wohl läuft. diesmal? Sind schon irgendwelche Muster aufgetaucht? Ech mengen, das géi ginn si op. Ma ne. Dat wier gutt fir eis, well da komme mer Ne, ne, ophalen. ne. Da kann ech Case, mech du virun hues de de Spike, Fernseh ne? Ja, oder? Ja. Da kann ech mech virun de Fernseh sëtzen an nach e bëssen, äh, keine Ahnung. Ah, ech hat geduet, du wollts nach eng Ronn Oh. Starfield. Okay, richten wir uns Ah, ein. ech weess net, ech kucken dat. Ech mengen, ech man zwar not nach eng Missioun bei Starfield bëssi weider. Jo, jo, ech wéilt och nach gären op New Atlantis. Nee, ech hunn ugefaang mat Only Murders in the Building op Disney Plus. Sie haben einen Draht gefunden. Jo, a mam Steve Martin. Ech hat héieren, dass déi recht cool soll sinn. Et geet halt, si man halt e Podcast in iwwer hiert Gebai. Du bist noch nicht fertig. Oh nee, si sou kacke. Spike in B. Hab den Spike. Lade nach. Granate! Sage kënnt vun hannen. What the fuck? Wow, wéi se mech geholl huet. Ah, los gleich platt. Steve Martin huet vill Meine Ult ist bereit. Filmer matgespillt an menger Kandheet, mee ech weess grad net méi wat. Noch 30 Sekunden. Wat mëss de, Tina? Ah, fuck, mir verloren. Nee, Tina. Keiner hat mehr Feuerkraft. Ich pack das. Ah, ein Dutzend billiger, ja, natierlech. Ech maan dat awer elo aus, ja. Soss piept dat déi ganz Zäit. Wéini huet hatt jeemools an der Nuet gekrasch? Nani. Nani. Jemand ist Mitte. Granate! Jemand ist Mitte. Keine Ladung mehr. Schnapp sie dir. Jetzt geht die Party ab. Oh, ich brauch, ich brauch. Oh, du hast keinen Heal, oder? Du bist. Oh, okay. Ich bin tot. Letzter lebender Verbündeter. Spike in Mitte. Ah, wieso hunn ech och geschlach? Dat huet och kee Sënn gemaach. Do am Eck, entweder lénks oder riets steet e do. Ah, Ein Gegner übrig. schéin. Huel de Spike, huel de Spike! Hab den Spike. Alter. Ech hat 30 Sekonnen. Noch 30 Sekunden. Da kënnt tëschent, ja. Killjoy. Ah, das kéint deng, das kéinten deng Ult setzen, Mann. Ja, Wieso ja, setzt du nie deng Ult? Ech soen der et nach an du Ech setzt hunn se net net. drop opgepasst. Ech sot der et nach. Ja, ech hat Killjoy, hunn ech geduecht, hiert Killjoy géif kommen, hunn ech geduecht, äh, dat ass dach kee Killjoy. Tschö. Sollen sie versuchen, mich zu überwältigen? Ech steet e bëssen ënner Drock. Oh, ech si schlecht an der Ronn. Ech hat ee schéi Kills gemaach. Wir werden ihre Geheimnisse enthüllen. Klappe zu, Affe tot. Gegner in der Mitte. Boah. Granate! Netter Versuch. Oh, wat ass dann lo lass, Mann? Ausgeschaltet. Gebt mir eine Leiche. Letzter lebender Verbündeter. Oh wow. Heilerin getötet. Käfig ausgerüstet. Das war's nicht, du. Das war's nicht. Ja, ja, wat hat noch so ze machen? Wankt nicht. Wir sind Valorant. Wir sind Kämpfer. Wir sind Valorant. Wir sind Papst. Ech ginn de Baby vun der denger Ronn 5 Minuten op oplueden. Die Jagd beginnt. Lade nach. Platziere Alarmbot. Granate! Lade nach. Du hast gut Jemand gekämpft. ist bei mir. Alter, ja, Jet minus 120. Fuck, Mann, ech wéilt am léifsten en Dësch ey. Ah, wéi kann dat da sinn, dass mer an deenen éischte puer Ronnen sou gutt spillen an dann. Wow! War geholl. An da gi mer op eemol sou lassgezunn, Mann. Bitte alle eure Beobachtungen festhalten, dann wiederholen wir das hier. Jo, Tine, 20 Sekonnen. 15 Sekonnen. Ding. Ding. Zeit für Explosionen. Ne, ech mellen haut elo. Platziere Alarmbot. Ich heile dich. Oh, hanne vun eis. Ah, vu lénks. Spike in Mitte. Jet am Boden. Letzter lebender Verbündeter. Ach, ass dat geil. Wat mécht dat do Bock? Ah, wat hunn ech Flamme. Ah, dat sinn einfach Aarschlächer. Ich halte euch den Rücken frei. Naja, nur von vorn eben. Tja, de Mike ass midd, mengen ech. Ech sinn och midd. Jo, mee du gëss villäit net ganz sech, wann s midd bass. Kann da net sinn, dass mir eis elo 650 mol op déi nämmlecht Aart a Weis ficke loossen, ei. Lade nach. Granate! Stellt euch eurer Angst. Alter, Verfall. Ja, Major, sécher! Letzter lebender Verbündeter. Ja, geil. Letzte Runde in dieser Ja, Hälfte. das ist gut. Letzte Runde, um unsere Creds und Fähigkeiten einzusetzen. Güter, Mann. Verschwendet nichts. Elo hu mer dat mol net méi esou eescht. Ah, dat kann da net sinn, mir spille 5-0 an da gewannen si 6 Ronnen hannereen. Jo. Mir man och eppes falsch do mengen ech. Spike platziert. Ja, da kënnt een. Vorsichtig. Countdown läuft. Oh, ma fick dech. Oh, an da kriss de erëm nëmmen Header gesat, gell. Einer am Boden. Also dat sinn ëmmer Reynas. Letzter lebender Ach Verbündeter. Gott, ja, Ein ass Gegner gutt. übrig. Mä soss rennt elo einfach derduerch. Nun. Okay, den ass och cool mat de Kameraen. Dat ass och geil. Seitenwechsel. Zeit für Snacks. Die wollten dat einfach bis zum Schluss spannend machen. Du, du, du kannst och keng Snacks deelen. Du hues dat dach gesot, nee? Nee, de Mike war dat. Allerhand. Mee passt. Wow. Dann. Botti steht. Vorwärts! Die kommen A, die kommen alle A. Gegner in der Mitte. Viele Gegner bei A. Jemand ist bei A. Ey. Wie geht dat do? Jemand ist bei A. Spike platziert. Peter, wéi séier hunn déi geplant? Oh, mir stoungen jo och just zu zwee, mengen ech, op. Ah. Bis dann. Ah, fuck! Das ist elo oder nie. Letzter lebender Verbündeter. Ich kann Bereiche ziemlich gut halten. Boah, dat ass jo wéi sou hefteg d'Flemm ze kréien, dat do. Nee. So. Passt auf. Botti steht. Déi kommen erëm A. Ja. Oh Gott, ech wéilt am léifsten ierneps géint d'Mauer geheien. Ne? Letzter lebender Verbündeter. Makellos. Wenn ich loslege, flitzen die alle weg und sind super leicht Ah, abzuschießen. putain, deng Schnëss. Botti los. Komm erëm A. Ah, déi lescht Kéier huet mech esou nach een iwwer B geholl. Oh nein! Einer tot. Lade nach. Erledigt. Voll. Einer für mich. Pass op, steet een. Phoenix steet do. Ein Gegner übrig. Bei mir. Granate! Wo geht's diesmal hin? Macht einfach, was bisher geklappt hat. Jo, dat war jo mol eng gewonnen. Ja. Bass de? Nee. Pass op, fënnt ech vill besser, gell? Bass. Tina, ech hu 4 Kills méi. Wat wëlls du? An der Mëtt war een. Jet am Boden. Upsi. Ein Gegner übrig. Ausgelöscht. Hä, Granate! wat ass da lo mat hinne lass? Ja, ech hat se hei awer gutt positionéiert, schon hinnen lauter Header gedréckt. Sage ass hannen. Kënnt eran. Oh, okay. Okay, cool. Wien huet hatt kritt? Du hues hatt kritt. Ja, wa mäin Numm do steet, war ech et. Mat engem Header. Gesichtet. Gemeinsam werden wir sie Raus, komm aus senger Dommer. Oh mäi Gott. Oh nee, ech hu Schokola un der Tastatur. Oh, wéi ass dat da lo gaang? Vläicht wou s Schockela giess hues. Ja, mee gutt, wéi ass deen an d'Tastatur komm? An der Nacelle. Ja, einfach passiv spillen, das ist richtig. Jemand ist bei A. Botti, los! Gegner in der Mitte. Lade nach. Oh. Also, bei A oder wéi? Ja. Ja, well B, B huet bei hinnen net funktionéiert. Spike platziert. Die Jagd beginnt. Lade nach. Oh, Merde. Granate! Lade nach. Letzter lebender Verbündeter. Ja, gut. Ja, Tina, du musst Frack chasen. Pack's ja net. Du kannst da net 5 Minuten vun der Mauer stoen a soen, jo, waren schon lo. Eine meiner Kameras ist kaputt. Ja, das ist okay. Das ist okay, ja. Mee da sees du zu mir, du muss de Frack chasen. Da mengen ech, ech misst de Frack man an einfach eigentlich hat Spaß gehabt, einfach rëm ëmzedréinen an ze goen. Mee da, du Ja, mee musst du jo säitlech. iwwerlees ze laang. Du waarts bis dass si sech positionéieren an da gees du réischt erun. An am Ja, beschte deet mer leed, säitlech. da soen ech näischt méi. Ech kann näischt dofir. An am beschte säitlech vun der Mauer. Vorsicht, Mike, ech hu Spaass. Vorsicht. Bon, op alle Fall och am beschte säitlech vun der Mauer stoen, well da stees net direkt virun hinnen, wa se futti geet. Klappe zu, Affe tot. Aus dem Weg! Oh, scheiß Drecks Phoenix. Sind se all op A? Ech hunn d'Phoenix kritt, mee huet sech natierlech ëmbelieft. Jetzt geht die Party ab! Spike platziert. Na, wo Oh, das war einfach sinn mam hier mam ficke goen, éierlech. Heilerinnen getötet. Ech komme lo mat op A, wat bréngt mir dat nach op B sëtzen ze bleiwen? Lade nach. Ja, Cryo-Krü. Wat ass Ein dat do? Gegner übrig. 3 von 5. Letzter lebender Verbündeter. Oh. Okay, ihr wisst, wie es geht. Tut, was ihr tun sollt, dann packen wir's. Stinn do op B an näischt passéiert, näischt passéiert, dann beim Riwwer rotéiere ginn ech all Kéiers ewechgeholl. Ass einfach esou frustréierend. Botti, los! Das wird ein Mordspaß. Mordsgaudi. So. Lauf, kleiner Knallkopf. Stellt euch eurer Angst! Ja, ma sécher. Boombot. Ihr werdet meine Sie Verbündeten ginn nicht eriwwer. töten. Ladung raus. Ah Gott. Bëssen ze héich geziilt. Spike platziert. Gegner am Boden. Hab einen. Ich heile dich. Meine Ult ist bereit. Spike entschärft. Rein. Oh, umgeben von meinen Freunden. Wir gewinnen. Ech hat lo vun der Gamescom gelies, vill Leit op der Gamescom sinn dogéint dat sou vill Influencer ëm op Gamescom ginn. Virun allem Influencer déi näischt mat Gaming ze dinn hunn. Jo. Gemeinsam. Et géif sech e bësse wäit, géif sech e bësse vum Gaming ewech entwéckelen. Lauf, kleiner Knallkopf. Die Jagd beginnt. Meine Augen sind erblindet. Männer an der Mitte sinn. Déi ginn all op B. Geh du mal durch, geh dich mit. Komm mat, Tina. Spike platziert. Oh, das hat die Oh so putain, Mann, éierlech! Ich heile dich. Widersacher beseitigt. Kuck der dat Stéck Schäiss un. Ist dat du op sengem Äis Letzter lebender Verbündeter. Ah, dat ass esou, ah wierklech, gell, kanns der net ginn dat do. Ja, boah. 2 HP. Du brauchst ja nëmmen, du brauchst ja nëmmen eng Méck ze fest fir dat Stier ze fléien, da bass du scho vreckt. Ah, ech fannen déi hei wierklech demoraliséierend, ja. Ja. Well 13 Kills bei mär lo mol net sou schlecht sinn. Ma well se schäiss ass! Wisou? 9, 11 ass doch wëlleg Ma well mer virdru 5, 0 haten. Ja an et ass lo 9, 11. Mir sinn zwou zwou Ronnen hannendran, ass dach Ja, mir ware 5 Ronne vir! Schnapp sie dir. Granate! Ah. Äh, ja, ech mengen. Ah, ja, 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 ja. Deet mer leed, Tina, ech fannen dat net gäil, vu 5 Leit mateneen ausenee geholl ze ginn an da fir d'éischt 6, 5, 6 Ronnen am Stéck ze gewannen an dann esou ausernee geholl ze ginn. Ech fannen dat net spaasseg. Ech fannen dat net schéin. Ah, kuck der se un. Upsi. Letzter lebender Verbündeter. Ah, Viza och einfach net dat. Ein Gegner übrig. Die Jagd beginnt. Okay, mol, okay, mol. Ah, dat war do. Du musst da, wann du gesäis, dass een aus dem Eck do kënnt, da musst du ophale mat diffusen. Ausrüsten, aufpassen und dann rein da. Ist dat okay? Oder dürf ich dat dat och net soen? Oh mein. Gott, keng Credits méi fir mech ganz auszerüsten, gell? Das ist doch Was brauchst du dann? näischt. Also. Ich meine, de Mike spillt do och kee Starfield Klappe méi. zu, Affe tot. Dach, do kommen déi hei, oder net? Gegner bei B gesichtet. Seht genau hin. Spike platziert. Ah, ah Hurendreck! Ah, wéi schlecht. Ja, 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 ja. Okay, Diffuse, séier, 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 séier. Ich sterbe hier nicht. Nee, dat geet net duer. Dach. Knapp. Tina, du kannst dann op. Habe ich trainiert. Messer wiesselen. Ja. Tina hätt do seng Wall asetze sollen. Eure Waffe ist nur ein Äh. Werkzeug. Nicht nur schießen, sondern auch euer Hirn einschalten. Ja, ech weess elo net méi, wat fir eng Situatioun. I'm back. Hat Schnëss. Fragezeichen. Ich werde euch finden. Body steht. Lauf, kleiner Knallkopf. Ah, déi komme rëm A ugeschoss. Ma jo, sécher. A? Ja. Mein Robo ist tot. Gegner bei A gesichtet. Meine Kamera wurde zerstört. Gegner bei A gesichtet. Spike Oh, in A. Verfall. Spike bei A gesichtet. Ah, schon de Spike hei leien. Jetzt geht die Party ab. Jet am Boden. Ein Gegner übrig. Ech si lo e bëssen um Ragen, sorry. Hurensöhne. Wenn ich ihren Standort aufdecke, lenkt sie das normalerweise ab. Nutzt das aus. Ich bin zufrieden mat menger Leeschtung. Dat ass d'Haaptsaach, Tina. Tina, ech- Haaptsaach, du bass selwer Ech, zefridden. ech sinn awer net zefridde mat denger Leeschtung. Hues gesi was du fir Schrott Denger och net, hä? Muss ich awer soen. Sou vill Schrott. Nee, Tina, Haaptsaach, Haaptsaach hien huet am Ufank vun der Ronn gesot, Wosst de schonn, datt een hei 25 Ronne spille kann? Maximal, jo. Ja, gesäis de wat mer geschwë man. Stellt euch eurer Angst. Ja, äh, se kommen erëm op A. Oh, ma fick dech. Nochmal wird nicht gut. AFK? Nee, wieso dann nach? Oh, Mann, steht da du am Eck seng Mamm ze biischten. Tja, du häss och kéinte ganz futti schéissen. Meine Augen sind erblindet. Oh, jetzt hat just eng Pistoul, nee. Affe tot. Wieso huet deen net kaf? What the fuck? Oh, toll, dass ee geretzt ginn. Setz deng Wall, setz deng Wall, setz deng Wall! Letzter lebender Verbündeter. Mauer errichtet. Sehr gut. Oh, Tina, uh. An du hues och nach eng Ult. Noch 30 Sekunden. Angreifer gewinnen. Eng Ult. Wat ass eng Ult? Retzen, ne? Mhm. Ja, dann häss de awer och misse bei lafen, fir en ze retzen, ne? Ah, okay. MVP. Ja, kann ich mal den Arsch aufbotzen mit dem MVP. The motherfucking. Äh... Oh, hei, ja. Sëtzt een hei an du sëtz, weess de, ah, dat ass jo dat Allerschlëmmst, gell? Du sëtz hei an denks, Putain, dat ass esou schäiss, dass mer dat do elo verléieren. An hatt, Ech fannen dat awer ok, mir mécht dat näischt, oh, wat dir awer eng opféiert. Ëm Gottes Wëllen! Ja, dat heescht, mir ginn elo raus hei, ne? Ja. Den Toxic. Den Toxic ass elo an. Den FRKN do wou am géignereschen Team war, dee passt gutt bei eisem Team. Dat ass esou déi Mentalitéit aus der Primärschoul, Haaptsaach et war ee mat derbäi. Oh Haaptsaach Spaass. nee, Weess du, bei oh Spaass? nee. Ech hat Spaass. Oh, Just, ähm, Hexer, Hexer, just, just kuerz zur Info, du misst et erliewen, wann et bei Overwatch esou um Verléieren ass. Misst de erliewen. Misst de gesinn. Ass e ganz anere Mënsch, e ganz anere Mënsch. Dann ass et op eemol net méi esou, oh, mee ech hat awer Spaass. Nee, kuck, dat ass, dat ass eng aner Saach, well dat do war einfach elo wierklech effektiv knapp, knapp. Ech hunn, ech hat eng gutt KD, ech hu gutt gespillt. Jo, mee mir war 5 0 vir! Ma ass dach schäisegal, ech ka mech emol net méi drun erënneren, dass mir 5 0 vir waren, sou laang ass dat schonn hier. Jo, ech, jo, ech mech och net. Also ënnert dem Stréch steet, Dir hutt verluer. Dat ass net egal. Bei mir steet ënnert dem Stréch, ech hat Spaass an ech war gutt. Nee, et gi Ronnen, do mécht mer tatsächlech och näischt aus ze verléieren, mee dat do war elo keng. Jo, bei mir awer. Nee, dat war wierklech net. Dat war demoraliséierend. Dat war am Ufank ugeteased ze ginn, dass mer déi elo zerstéieren an mir sinn einfach gebiischt ginn. An dat mécht kee Spaass. Wann s du eng Ronn hues, déi vun Ufank un spannend ass, da mécht et mer och näischt aus, wann ech do verléieren. Den Hexer schreift, Top Fragging zielt och als Win. Jo, kleng, e klengen Trouscht. Ech hätt déi Ronn awer gär gewonnen. Mir hunn déi am Ufank esou zerstéiert. Stung do mat enger 10 eenter KD. Ech war esou, Boah, wéi krass, Mann. Sou, ech sinn direkt erëm do. Ech gi mäi Schokola an de Frigo leeën. An nach eng Kéier op d'Toilette. Sou, ech mengen, ech ginn an d'Bett, ech si müde. Ech hu gutt gespillt, ech ginn an d'Bett. Ciao, Tina. Ciao. Mir si jo nach hei. Hallo? Ja. So. Ah jo, do hei sinn ech bal gestuerwen, well ech ze vill ähm, Material derbäi hat. Äh. So. Mir fléien awer elo net weider. Mir ginn elo mol. Wo war de Planéit? Sternstation. Mir gi lo eng Kéier op d'Sternstatioun eng Kéier. An da gi mer e puer Saache verkafen. Verkofe loofen. Wou sinn ech elo? Also. Ass déi Statioun safe? Do kënne mer undocken. Ähm. Moment, Moment, Moment. Ah, do. Andocken. War lo bëssen onbehollef. Ich brauch just einen Händler. Ja. Lo hei net fir. Ach, mir ist so warm. Ah, voilà, gesäis du. Deimos. Entschuldigen Sie bitte, ich brauche einen Händler. Deimos builds some of the toughest ships in the settled systems. That's probably why the UC Navy continues to contract with them to this day. Verkaufsautomat. Also, und Cheddar Cracker kaf. Okay, gut. other ship can hold a candle to a Deimos. It's not even close. You should be honored to step foot in here. Okay. Äh, ech brauch awer en Händler. Hallo? Das kann ich doch wohl nicht annehmen, dass das alles ist. Kopfgeldbegleichung, Selbstbedienung, okay. Hei kann ich mal Mission. Du musst pissen. Scheiße. Ass hei soss näischt? Ach, ech muss wierklech op d'Toilette. Kanns du den Telefon matbréngen? Merci. This is the heart of the UC. If you want to survive out there, you've come to the right place. Tja. Ech schéngt keen Händler ze sinn. Kanns just Cracker kafen. Ja, da fléie mer erëm, ne? Ech brauch awer en Händler. Ech brauch en Händler. Ich mein, kann nach schnell auf Starfield ran. Äh, ech warnen dech awer, ähm, wann s de bësse weiderspills, Ja. wann däin Inventar voll ass. Ja, mein Inventar war schon voll. Also, waars de och bal gestuerwen? Jo, ech hu geduecht, wéisou geet mäin Sauerstoff da sou schnell erof? Jo, war war nämmlechte Gedanke bei mir. Ech si bal gestuerwen. Fannen awer schéin dat se Sauerstoff duerch Gaming Gamingdienste was? Ja, ech fannen awer schéin dat dat se Sauer also am Déngen duerch Ausdauer duerch Sauerstoff ersat hunn. So. Starfield. Pluto. Mars. Wo kann ich dann einen Händler fannen? Äh, nee, net neu. Oh. Ja, ech hunn nämlech all Schäiss matgeholl an der éischter Missioun. Jo, ech och. Titan. So, wéi war dat nach méi elo fir. Awer um Mars, um Mars war dat dach. The Mars. Um Mars war dach eng Statioun. Ech hat elo e Video vun engem gesinn, deen ähm, dovunner ofréit, d'Spill ze vill ze erkunden. Ee, wisou? Well se op de Planéite relativ schnell widderhuelend Basissen a Gebaier an Missioune wäers fannen. Relativ schnell. Wéi kommen ech dann, wéi, wéi man ech. Deen huet gemengt, dann, wann s de dat esou am normale Spillen dann esou wäerts entdecken, da wäert der dat net opfalen, awer wann s de elo richteg op Erkunde gees, Ja. wäert der dat relativ séier opfalen, dass de permanent déi nämmlecht Saache mëss. Okay. Schiff. Ah, top. Oh Gott, dat ass jo ausserhalb vum Sonnesystem. Rung. Ja. Also. Oh Gott, ich kann man noch nicht alles bei dem verkaufen. Wie gin, bei wie gin ich da verkaufen? Ich mein, ich muss mich ein bisschen zurückhalten mit dem wëlle looten. Eine Schmugglerware, warte auf Scan. Okay. Äh, da muss ich aber nach eng Kéier. Wéi mécht ech d'Map op? Ah, sou, okay. Landen. Ah, et waren och Leit, déi soten, se géifen sech wënschen, datt ee selwer ka landen. Mee et ass halt keen No Man's Sky, ne? Jo, ech fannen dat awer och e bësse lame, einfach sou ëmmer vu Gebitt zu Gebitt. Et fillt sech ëmmer sou no ofgeschnidde Beräicher of an net no engem wierklech oppenen Universum. Also wann se, wann se dofir ze vill Ofstrécher hätte misse maachen an et wier dann, et wier da schäiss ginn, dann ass et ok, datt se et esou maachen, awer trotzdem fillt et sech. Wou lafen ech hei hin? These are supposed to be luxurious condominiums? If you ask me, I find them to be. Ja, hei kann et jo net sinn, hei ka jo näischt sinn. Ech muss dach iergendwou. Ech wéilt gär ee fannen, dee mer, dee mer Waffen ofkeeft. Awer ech mengen, sinn schon Mars falsch. Ich glaube, ich bin falsch. Mars keeft kee Waffen an Ausrüstung. Mein Schiff muss repariert werden. Unser Schiff soll schöner werden. Ass et dir net och esou ergaang, also ech hat esou d'Gefill, dat Spill fänkt un an du kriss dat Schëff dann do. Ja. An ech hunn déi ganz Zäit esou geduet, dat ass alles grad iergendwéi esou, iergendwéi vill ze einfach alles. Ja, ja, den Ufank ass e bësse schnell. Schild. Da seet deen esou, jo soss huel du mäi Schëff. Okay. Ah, ech mengen ech hunn den Händler fonnt. Ech weess net, mengs de et mécht Sënn dat éischt Schëff direkt ze upgraden? Weess ech nicht. Ech maachen et. Ech upgrade mol mäi Schëld. So. So, déi behale mer. So, na, geht net. Ech verstinn dat nach, nach net so richtig. Okay. Wat huet den da fir Schëffer? Ui, wat ass dat do dann? Oh, e bësse kleng, huet awer mega vill, wat och ëmmer Grëff ass. Aha. Dann. Boah. Okay, dat ass krass. Gladius. Okay, eppes wat sou wierklech besser ass wéi dat wat ech grad um Ufank huet, Si sou fënnt een domm. awer elo net. Ech si sou domm. Shieldbreaker, oh de Shieldbreaker, mega geil. Wäert 5000. Oh, deen hat een sech kéinte kafen. Do nach fir krasst Schëff. Wëlls du der do schon e Schëff kafen? Ma ech wollt mol kucken wat kascht. Dat ass guer net esou deier. So. Gutt, ech hunn aus Versinn d'Waffe kaf aplaz ze verkafen. Weess Bescheed. Gekaaft an wat ze verkafen. Ja. Dat ass gutt. Ja, dat war net esou geil. Hey, den ass jo mega. Kleidung. Kann weg. Kann weg. Weitergehen, bitte weitergehen. Jo, merci, ciao. So, äh, a wat si lo hei Händler? Wou fannen ech hei an New Atlantis Händler? Kann ech dat op der Map kucken? Jo, nee, ech net. Nee, lo. Nein. Ech hunn och super vill Ressourcë kaf, ne? Äh, gesammelt. Ah, okay. Schon Ja, déi waren natierlech och schwéier. Fonnt. Ja. Mee ech weess nach net, fir wat ech déi brauch. Ja, okay. Das interesséiert mech elo. Madame, ech géif gär verkafen, mee der steet falsch. Ah, ech mengen, bei engem Hon Konschthändler kann ech net verkafen. Alter, ech weess guer net, wou ech hi muss. Sou riseg hei. Sounds like a plan. I can also take stuff off your hands too, if that's something you're interested in. So. Come back anytime. So, du muss awer hei meng Ausrüstung e bëssen upassen. Geschäftsdistrikt. Ah, okay. So. Kanteglättung ass net méi do. Wat ass dann hei lass? Steet awer. Ah ja, dat ass och nach eppes. Bewegungsunschärfe. Ja, aus! Du ja. Pausing ei aus. Sharpening. Schau mal eppes op. Dann noch mal halb bis hier op. Madame, der kommt du mat enger Akafstut. Wou kréien ech dann och esou eng? So, jetzt sieht schon mal ein bisschen besser aus. Ähm, gut. Aber wir muschen, wir muschen enke op d'Schëff. De ganze Krom, den ech nach am Schëff trëllen hunn, asammelen an och nach verkafen. Ech war schon an e Geschäft komm, mein lieber Mann, do war et schon, war et schon nëmme ohne. Gefecht. Ah, gefecht. Hunn ech Geschäft gesot? Ech weess et elo selwer net. Hoppla, nee. So. Ja. Ab ins Schiff. Was hues du da fir Charakter gemaach? Also wat fir Skills hues du? Äh, Moment, muss da grad soen, ech weess dat grad net auswenneg. Also ech hu bei mir mol ähm, Ballistik. Ja. War mei ee vu menge Grondattributen dann Fliegen. Okay, wo, wo, wo mécht een hei d'Charakterfënster op? Top. An Wohlbefinden. Mécht een dat dann hei op? Schiff? Fliegen? Nee. Wo, wo ginn ech dann hei? Status. Ah, Character. Me Empath. Ja, den hunn ech elo nodréiglech och nach geskillt. Äh, Heldenverehrung, well ech géif gäre gesinn, ech géif gär Kaddoe kréien. An do, dat ass anscheinend eng Uspillung op Oblivion, mengen ech, oder Morrowind, ech weess et net genau. Wat? Dach, ech mengen, et war Oblivion. An Kinderkram. Well dann hunn ech ëmmer nach meng Elteren. Ech weess net, wat den, de Skill bréngt, well du muss 2% vun denge Credits ofginn. Ja. Mee bestëmmt huet et ee Sënn, dat ee seng Eltern nach ka besiche goen. Iwwer mech ginn et keng, keng Donnéeën. Ja, da waren awer nach Saachen, wou ech, wou ech grad kucken. Moment. Äh, Status. An ech sinn eng Neon-Straßenratte. Ja, ech sinn. Ach Mann. Äh, Hintergrund. Frachtflieger. Ah, muss da jo Han Solo. Ja. War awer lo net. War net sou geplangt, awer jo. Nee, dat ass jo e Schmuggler, kee Frachtflieger. Dat ass e bëssen eidel. Oh, en huet awer och äh, Frachten transportéiert, ja. Da war jo Frachtpilot. Ja. Zwar mat geschmuggelter ja. Wuer, awer. Ja. Prinzessin Leia war och just Fracht. Lea hei. Nee, dat ass eng Bank. Hei op enger Bank kann ech näischt maachen. Wou sinn dann hei Händler? Wat ass dat do? Ma, wat hunn ech da lo gemaach? Lo hunn ech schonn erëm ah, iergendeppes kaf. Distribution. Distri. Distri. Ja, Verdeelerzentrum. So. Hat sech och iergendee beschwéiert an iergendwelche Kommentarer, dat d'Loading Screens sou laang wieren. Ech hu mech och och gefrot, mat wat si spillen. Ech weess net. Do spillt en net mat enger SSD. Noch een, da géif mat enger 40 80 spillen an äh, d'Spill géif nëmme ruckelen. Och net verstan. Weis mer mol wats du hues. Kaufen. Sou wéi wiesselen ech dann elo? Ah verkaufen. Okay. Yo, stay good out there. Äh, Waffen. De Cutter brauch ech. Do geet mer een duer. Eon brauch ech och just eng. Haken brauch ech guer keng. Ech di mech hei grad bësse schwéier mat dem mat dem Handelsmenü. Ja? Ja. So, do gëtt mer alles so verkaaft, dass ech alles just nach eemol hunn. Net Mainstone kann ech och verkafen, ech hunn jo déi modifizéiert. Super. Das war ja ein super Deal. Okay. So, Waffen und Jobground, Munition. So Leute, auf geht's. Anzüge. Boah. Ech fand das net ganz ähm, du hues net direkt op dem éischte Bléck, ob s du lo am Händler senge Saache bass oder an denge Saache fir ze verkafen. Dat misst sech iergendwéi, fannen ech, méi faarflech Ja, ech mengen ofhiewen. dat, dat geet awer och, ech mengen gees d'Händler an dann drécks Q. Ech mengen dat geet awer iergendwann geet dat an Dingen iwwer. Ja, mee dat misst awer méi, weess de, eng Kéier ze vill Escape gedréckt, da bass de erëm am Händlermenü an dann, jo. Ja, ja. Dat misst sech iergendwéi vum Interface hier faarflech e bëssen ofhiewen, fannen ech. So, bon. Och. Ah, déi Drecks. Maus. Ech oppasse mat menger Maus, well déi duebelklickt ëmmer. Ech weess, ech weess echt net, wat déi huet. Wahrscheinlech futti. Ja, mee ech, ja. Staark, hä? Wahrscheinlech. Hat dat geduecht. Drécks de bësse méi laang, méchs de Duebelklick. Ech denken déi hu keng Mass, déi Dinger, oder? Ah, kleng. Okay. So, ech muss lo op den Neptun. Ressourcen. Ach, déi weien och mol en halwen, eng hallef Mass. Ech bilde mer an, et géif een dat nach brauchen. Kaarten, jo, déi kann ee verkafen. Schlagschrauber. Fallout konns de mat der gesamter Schrott verkaufen. Dat ass hei net méiglech. Kënnt bestëmmt geschwënn eng Mod. Sou, lo hunn ech 54 Kilo nach dobäi. Oh! Ech muss kaf äh, kämpfen. Ah jo, ech wollt awer nach soe kucken, wat hatt ze verkafen huet. Dat wollt ech awer och nach kucken. Munitioun. Ech wëll keng Munitioun. Waffen. Cutter, Aeon, Grendel, Kraken. Rapid Shot. Boah, jo, déi kascht och 23.000. Jo, lecko mio. Ui, lo docken ech un e Schëff un. Ui, Tiffy. Einsteigen. Ja, d'Fléien ass bei No Man's Sky schonn besser gemaach. Mee du flitts och méi, du has de Fokus och méi op d'Fléien. Ass och, war och laang Zäit dat eenzegt Gutt um Spill. D'Fléien, ja, an dann an déi Statiounen undocken. Do sinn ech awer och frou, dat dat besser ginn ass, well mécht elo momentan mécht dat Spaass. Ah. Hunn déi bei Halo net och UC geheescht? Weess ech net. Et waren awer op alle Fall Marines, dat weess ech awer nach. Ah, gutt, Madame, där hutt näischt. Das Warten, du hues keng Client. Wéi wäit hu mer et dann? Ech könnte noch en Medipack gebrauchen. Oh, eng Aktivität. Sprich mit der Barkeeperin in, in Viewport. Gucke mal, mal da sehe ich eng, da sehe ich eng Nebenmission mehr. Toll, ech hunn iwwerhaapt keng Muni méi. Nee, dat ass UNSC, esou hunn déi geheescht. Uiuiui, mengem Charakter geet net gutt. Wéi dann? Wëss du mat deem? Oh, ech hu Pasteten fonnt. Pasteten? An direkt giess? Hunn e Wäert vun 105. Oh, ech heale mech och mol. Oh nee, wat hunn ech lo gemaach? Ah ja, äh, Schlass also in äh, Schlass knacken, dat ass bei mir irgendwie just mam Controller gaang. Hm, äh, geht awer. Ja, wéi, wéi wiessels du dann d'Schlësselen? Dat hunn ech net eraus. Du tippst einfach drop, klicks. Oh. Oh, ja gut. What? You guys still exist? Man, I've only heard stories. We've heard stories too. About a strange object you found on patrol. So, you know what that thing is. I tried to hawk it in Sidonia, and the guy thought I was peddling phony titanium. Mm, it doesn't play nice with scanners. It'd be worthless to someone trying to flip rare minerals quickly. So you're saying I shouldn't be using it as a hood ornament? Hey, I'll trade some weird space rock for a rescue Weess de, anytime. soulaang ech mech hei am Spill net ëm iergendwelch Siidlunge muss këmmeren, ass alles an der Rei. Dat war jo nerveg. Eine Siedlung brauchte ihre Hilfe. Ah. Oh, Jong. Hm. Bon, tschüss. Tschüss. Ciao Tina, tschëllegt. Hm. Ah, déi hätt een ewell och kéinten huelen. So, aus iergendengem Grond leeft mäi Charakter grad net méi. Mee trëppelt just nach. Äh, du hues wahrscheinlech d'Tast Ah, Caps. Caps Lock ass dat. Okay. okay. Ja, aus Versehen hunn ech ze wuel gedréckt. Ech wosst awer lo net, wat fir eng et ass. Du hunn sech och Leit driwwer opgereegt. Hm. Dein ëmmer entweder ze lues oder ze schnell fir d'NPCen ass. Ja, dat huet net nervt mech awer och ëmmer. Gottes Wëllen. Dann trëppels ëmmer e Stéck vir, da muss de op déi waarden. Trëppels erëm e Stéck vir, da muss de erëm op se waarden. Oh. Ja, wann du wann du einfach trëppels, da bass du schnell fir se. Äh, ze lues fir se. Ups, ech hat deem mengen ech elo net richteg nogelauschtert. Dat hunn ech gutt, fannen ech gutt bei Baldur's Gate, dass de deng ganz Dialoger nach eng Kéier kanns noliesen, falls de awer eppes net matkritt häss. Da hab ich nicht zugehört. Da hab ich was verpasst. Do war ech elo ze vill domadder beschäftegt, mat der Steierung eens ze ginn. Ech hunn och elo endlech emol de Quick-Menü fonnt, fir. Fir d'Waffe séier ze wiesselen. Ah, okay, a wou? Q. Q. Ah, da kënns du op dat Kräiz, oder wéi? Ja. An an denge Waffe setz de deng Favoritte fest. Hm. Staark, hä? Ja, staark. Iwwerleeë grad, mee ech mengen Fallout hunn ech wierklech nëmmen op der PS4 gespillt. Ja, tapp. Ciao. Good work. Jo. Let's get back to the lodge. Also, ech hätt dat och déi ach, dat Artefakt och misse mathuelen. Okay. Duh. Duh, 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 duh. Uh nee, ech sollt hei vläit net mat enger Waff ronderëm lafen. Abdocken. Alter, hei fënns du ëmmer erëm nei Aktivitéiten. Ech kann da net alles man. Maintenance. Nee, do wëll ech och net hin. Ja, mee. Oh. Oh. Also. Ähm. Ah, dat ass déi ganz riets Spart am Schëff. Dat ass fir Spréng vun enger vun engem Sonnesystem zum nächsten. Okay, hei um Planéit huet een normal Gravitatioun, dat ass schéin. Mastdistrikt, ah jo. Ah, kënns och elo op de Mars? Nee, net Mars, Mast. Ah. Wars da schon um Mars? Nee. Du hast Wéi gesäis du den Elon Musk? Ah! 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 Se gelaacht wéi den Thaddäus. That's speculation, but I think you're right. We need more. Here. You've earned this. Welcome to Constellation. As a full member this time. We're going to do great things together. All of us. By the way, how would you like to keep traveling together? I'm not sitting behind my desk for this. These artifacts are a new chapter for Constellation, and I'm going to be out there for it. And I want you out there as well. You got results. I need someone like you watching my back. All right. We've got a few more leads we should talk about. First, there's an expedition that Samco has been putting together. It's in Freestar Collective Space, and he knows it inside and out. There's also the Eye, our star station in orbit. About time for you to meet Vladimir. He's been hard at work tracking down more anomalies. And last but not least, Noel. Have we heard anything from Barrett yet? A courier from Argos Extractors came by to let us know they're packing up the mm. operation on Vectera. But that's it, no other word. Mm, that's not good. We should get over there and check on Barrett in person. His mind is always somewhere, but there's no arguing his knack for being in the right place at the wrong time. Oh, too bad oh, so kann ech lo mol eng, eng Missioun man. Äh, but knowing him, ja. he'll be so excited when he gets a look, it won't occur to him that he's missed anything. Have something for me? So. Ech sprangen de Leit lo op de Kapp. Okay. Oh. Oh, ech mengen awer, dass ech ze midd gi fir Dialoger. Ja, ech ginn och ze midd fir iwwerhaapt. Ech ka mech guer net konzentréieren. Ja, jo, ja. Mech deen hei lo zou. Ech soe Merci fir d'Nokucken, och wann ech vläicht e bëssi granzeg gi si während dem Spillen, awer wee kennt dat net, ne? Bei Valorant gëtt een halt. Wie kennt et net? Kann een heiansdo mol granzeg ginn, ne? Bei sou, bei sou Wien net Events granzeg gesamt. gëtt bei engem Spill, deen huet ni gespillt. Dee liebt et net. Dee liebt et Ja. net. Ja. Hei schifft et grad bei mir, also am Ingame. Ah, schued, ech hat geduet, et géing am reelle schiffen. Sou, dann danke fürs Zusehen, bis denne. Jo, ciao, bis, bis muar um 12. Ja, bis muar um. Ja, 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 géint 12. Ja, ja, natierlech. Ach, ja, dach, dat geet schonn. Ech maan dat schonn. Mir hunn eng hallef Stonn, ne? Oh gutt, dann hoffen ech, dat mat enger hallwer Stonn net schlecht gëtt.